Ko e talanoa ʻo e kau palōfita kimui. Talanoa ʻoku tau kamata ai ʻi he ʻaho ni. Ko e kau palōfita kimui. ʻUluaki. ʻOku ou fakaʻamu pē ke ke hikihiki haʻo kiʻi nouti. Koeʻuhi kapau ʻe maʻu haʻatau taimi he ʻosi ʻetau akoako he ʻaho ni pea te tau lele ʻo fehuʻi, ka ʻikai te tau kamata ʻaki he uike kahaʻu ko ʻetau kiʻi quiz pē, ē? ʻI liu pē fōtunga, meʻa tatau pē, ē? ʻA ia te ke hikihiki pē haʻo kiʻi nouti ko e fehuʻi muimui pē ia he ngaahi konga lalahi ko eni tau tokanga ki ai he ʻaho ni. Kau palōfita kimui, naʻa tau tokanga ki he kau palōfita kimuʻa, manatuʻi ko e kau palōfita kimuʻa ko Sosiua pē ia kia Ua Tuʻi, ʻoku ʻikai kau ai ʻa Lute. Kau palōfita kimui, ko ʻAisea ia kia Malakai, kae ʻikai kau ki ai ʻa Tangilaulau. Ko Tangilaulau, kau ia ki he konga ʻoku ʻiloa ko e ngaahi tohi, ʻi he Tohi Tapu faka-Hepelū. Mahalo naʻa ku fakaliali atu kiate kimoutolu ʻa Luke vahe 24, ʻoku ʻasi ai e folofola ʻa Sīsū, ʻo kau ki he lao, tohi palōfita, mo e tohi Saame. Ngaahi meʻa ʻi he lao, mo e tohi palōfita, mo e tohi Saame, kuo pau ke fakakakato ʻia Kalaisi. Ko e tohi Saame, ko e ʻuluaki tohi ia ʻo e ngaahi tohi ʻi he Tohi Tapu faka-Hepelū, pea ʻoku kau e tohi Tangilaulau mo e tohi Lute ʻi he ngaahi tohi ko ē ʻo e Tohi Tapu faka-Hepelū. Ko ia, ko e pē ke manatuʻi, tohi e kau palōfita kimui. Ua, ko e anga e tukuʻau mai ʻa e ngāue fakapalōfita ʻi ʻIsileli. Naʻe ʻi ai pē tukufakaholo fakapalōfita ʻi he ngaahi fonua kehe. ʻOku ʻikai ko ʻIsileli pē naʻe ʻi ai ʻene kau palōfita. Naʻe ʻi ai pē mo e kau palōfita he ngaahi fonua kehe. Fanongo pē kau lau atu ʻa Selemaia, vahe 27 veesi 1 ki he 11. Selemaia 27, 1 ki he 11. ʻI he taimi kimuʻa ʻo e pule ʻa Setekaia, foha ʻo Siosaia, ko e tuʻi Siuta, naʻe hoko e folofola ko eni kia Selemaia meia Sihova ʻo pehē: Ko e folofola eni ʻa Sihova kiate au, Ngaohi maʻau ʻa ni kafa mo ni ʻioke ʻo ʻai ki ho kia, pea tuku atu foki ki he tuʻi ʻĪtomi, mo e tuʻi Moape, mo e tuʻi Haʻamoni, mo e tuʻi Taia, mo e tuʻi Saitoni, ʻo fakafai ʻi he kau talafekau kuo omi ki Selusalema kia Setekaia ko e tuʻi Siuta. Pea te ke pōpoaki kiate kinautolu ki honau ngaahi ʻeiki takitaha ʻo pehē: Folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli: Ko eni ʻa e lea te mou fai ki hoʻomou ʻeiki: Ko au ia kuo u ngaohi ʻa māmani, ʻa e tangata mo e manu ʻoku ʻi he funga fonua, ʻaki hoku ivi lahi, mo hoku nima kuo mafao. Pea kuo u foaki ia kiate ia ʻoku hā totonu kiate au. Pea ko eni, kuo u tuku ʻa e ngaahi fonua ni ki he nima ʻo ʻeku sevāniti, ko Nepukanesa ko e tuʻi Pāpilone. Kuo u tuku foki ʻa e manu ʻo e vao ke nau tauhi kiate ia. Pea ko e ngaahi puleʻanga kotoa pē te nau tauhi kiate ia, pea ki hono foha, pea ki he foha ʻo hono foha, kae ʻoua ke hokosia ʻa e taimi ʻo hono fonua ʻoʻona foki. Pea ʻe toki fakafatongiaʻi ia ʻe ni puleʻanga lahi mo ni tuʻi māʻolunga. Pea ʻilonga ha kakai pe ha puleʻanga, ʻa ia he ʻikai te nau nofo kiate ia, ʻa Nepukanesa ko e tuʻi Pāpilone, ʻio, ʻo ʻikai te ne ʻai hono kia ki he ʻioke ʻa e tuʻi Pāpilone, te u tautea ʻa e kakai ko ia ʻaki ʻa e heletā mo e honge mo e mahaki fakaʻauha, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai, kae ʻoua ke u fakaʻosi kinautolu ʻaki hono nima. Pea ko kimoutolu, ʻoua te mou fakaongo ki hoʻomou kau palōfita, mo hoʻomou kau tongafisi, mo hoʻomou ngaahi misi, mo hoʻomou kau fai sausau, mo e kau fai tuki, ʻa e faʻahinga ʻoku lea kiate kimoutolu ʻo pehē, ʻIkai te mou hopoate ki he tuʻi Pāpilone. He ʻoku palōfisai loi kiate kimoutolu ʻe he faʻahinga ko ia, kae iku ke hiki kimoutolu ke mamaʻo mei hoʻomou kelekele, ʻio, ʻeku fakateka atu kimoutolu ka mou ʻauha. Ka ko e kakai ʻoku ʻai honau kia ki he ʻioke ʻo e tuʻi Pāpilone ʻo nofo ki ai, te u tuku ia ke nofo ʻi hono kelekele, Sihova ia mei he Taʻehāmai, pea te nau ngāueʻi ia mo nofo ki ai. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou fanongo ki he talanoa, Sihova ʻoku pule ki he meʻa kotoa pē, ko ia ʻoku ne ngaohi ʻa māmani, veesi 5, tangata mo e manu, funga fonua, ʻaki hono ivi lahi, mo hono nima kuo mafao, pea ʻoku ou foaki ia kiate ia ʻoku hā totonu kiate au. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ne foaki pē ia ki he taha lotu. Manatuʻi ko Nepukanesa naʻe ʻikai ko ha tangata lotu ia. Naʻe toki lotu ia kimui. ʻA ia ko ʻene lotu, ʻi he ʻaho ko ē naʻe hanga ʻe Taniela ʻo talaange ʻe toʻo hono hau, pea ʻe hoko hangē ko e manu he kuonga ʻe fitu. Foki ko ē ʻa Nepukanesa ko ē naʻe liliu ai ʻene moʻui. Te tau sio ʻe tautolu kia Nepukanesa ʻi hēvani. ʻE tangataʻeiki naʻe ʻi ai, ko ʻene liliu ʻe he ʻOtua ʻene moʻui. Kae kehe, ka ko e sio ki he tala ʻa e ʻOtua, te u ʻave ʻa e puleʻanga māmani ki he tuʻi Pāpilone, kiate ia mo hono foha, pea mo e foha ʻo hono foha. ʻA ia ko e toʻutangata ʻe tolu ʻe ʻave ai ʻa māmani ke puleʻi Nepukanesa. Mou tukulolo kiate ia. ʻA ia ko e tala ko eni, ʻoku ʻave ia ʻia Selemaia ki he kau talafekau ke ʻave ki he tuʻi ʻĪtomi, tuʻi Mōape, tuʻi Haʻamoni, tuʻi Taia, tuʻi Saitoni. Ko e tala mei Selusalema ke aʻu ki he ngaahi fonua kotoa pē ʻo māmani ke talaange kiate kinautolu, mou tukulolo ki he tuʻi Pāpilone, kuo u tuku ʻa māmani kiate ia. Hā totonu pē ia kiate au. Ko e ʻuhinga naʻe pehē naʻe taau ha meʻa ʻa e tuʻi Pāpilone, pe kuo nau lotu kiate au, ʻoku faʻiteliha pē ʻa Sihova ia ki he ʻotu motu, ʻa e meʻa ke ne tuku ki ai, mo hai te ne tuku ia ki ai, mo e taimi ke ne tuku ia ki ai. ʻOku ne pehē, ʻe ʻi ai pē taimi ʻe toki hanga ʻe he ʻOtua ai ʻo tautea Pāpilone. Toki fakafoki ia, pea fai hono tautea, ka ko e taimi ni, mou tukulolo kotoa ki he tuʻi Pāpilone ka mou moʻui. Koeʻuhi ko e tuʻi ia kuo u ʻave ki ai ʻa māmani. Pea ne talaange leva, ʻoua te mou fakaongo ki hoʻomou kau palōfita. ʻA ia naʻe ʻi ai pē kau palōfita ʻi ʻĪtomi, ʻĀmoni, Mōapi mo fē fua. Naʻe ʻi ai honau kau tonga fisi. Ka ʻoku mou sio ki heʻenau meʻa naʻa nau lea ʻaki, naʻa nau lea kinautolu ʻo tala ʻe ʻikai ʻauha honau ngaahi fonua. ʻA ia ko e kau palōfita loi, ko e meʻa naʻe ʻilonga ai e kau palōfita loi, he naʻa nau lea kinautolu ʻo tala e fakatuʻumālie. ʻAho ni mou fanongo ki he kosipeli fakatuʻumālie, malangaʻi holo pē ia he kakai tokolahi. Tui kia Sīsū Kalaisi kae tuʻumālie hoʻo meʻa. Pea ʻoku tau tui ki ai, tokolahi kau Uēsiliana ʻoku nau haʻu ki he lotu, ʻoku fanongo maʻu pē ki heʻenau lau, ko e ke maʻu ha tāpuaki ʻene fanga kiʻi monumanu, ko e maʻu ha tāpuaki ʻene kiʻi ngoue, ko e maʻu ha tāpuaki ʻene kiʻi fānau. Mou ʻilo ko e kosipeli ia fakatuʻumālie, ʻa eni ko ē ʻoku fai he kau palōfita loi. Ko Siutasi pē naʻe pehē ʻene haʻu ki he ʻEiki. Ko e lavaki, ko e fakakaukau ia ʻa e lavaki. ʻOku haʻu kia Sīsū, koeʻuhi pē ko ha meʻa ke ne, ko ha tāpuaki ke ne maʻu maʻana, mo hono kiʻi fāmili. Kapau ko koe ʻoku pehē ke fakatomala. Ka ʻoku tau toki he ʻEiki ʻo tatau pē, pe ko e lelei, pe ko e kovi te tau maʻu ko Siope. Te tau tali pē ko e lelei, ka ke tau tali e kovi meia Sihova. Ke mālōʻia pē huafa Sihova ʻi he meʻa kotoa pē. Sio ki he, ko e hoko atu ko ē he vahe 27 veesi 12. ʻOku fakatokanga leva ai ʻia Selemaia vahe 27 veesi 12 ki he 15. Nofo pau lau atu. Pea naʻa ku lea kia Setekaia ko e tuʻi Siuta, ʻo tatau mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia, ʻosi eni hono tala e meʻa ko ē, ʻalu ʻo tala ki he kau tuʻi, kia ʻĀmoli, ʻĪtomi, Mōapi, ngaahi fonua takatakai. Tala kiate kimoutolu, mou tukulolo ki he tuʻi Pāpilone, ko au Sihova, ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻoku ou tala atu, ʻoku ou tuku ʻa māmani. ʻA ia ko e hau ia ko māmani, ʻoku ʻikai ke pule ki ai ha fonua ē mo e pehē ki hano ivi fakakautau. Faʻiteliha pē Sihova pe ko hai te ne tuku, tau fanongo ki Siaina lahi, ko e fonua kominiusi ko ia ʻoku fakaaoao mai he ʻū feituʻu. Tau pehē ko hai ʻoku ne ʻange ki ai e mafai ko ia. ʻE ʻi ai pē ʻaho ʻe toʻo ʻe Sihova e mafai mei ai. ʻOku totonu ke tau fiemālie pē kitautolu ʻetau ʻilo. ʻOku puleʻi pē ʻe Sihova e ngaahi meʻa ko eni, ʻikai ke pehē ia ke ʻi ai ha meʻa ʻe ʻalu hala mei he palani mo e fokotuʻutuʻu kotoa pē ʻa Sihova kuo fai ki he maama ko eni. Mou tala kia Setekaia tuʻi Siuta ʻo tatau mo e ngaahi meʻa ko ia ʻo pehē, ʻai homou kia ki he ʻioke ʻo e tuʻi Pāpilone, pea tauhi kiate ia mo hono kakai ka mou moʻui. Ko e maʻa homou mate, ʻa koe mo ho kakai, heletā mo e honge mo e mahaki fakaʻauha, ʻo hangē ā ko e folofola ʻa Sihova ʻe hoko ki he puleʻanga heʻikai tauhi ki he tuʻi Pāpilone. Pea ʻoua te mou fakaongo ki he lau ʻa e kau palōfita ʻakinautolu ʻoku lea kiate kimoutolu ʻo pehē, heʻikai te mou hopoate ki he tuʻi Pāpilone, he ʻoku palōfisai loi kiate kimoutolu ʻa e faʻahinga ko ia. He talaʻehai kuo u fekau atu kinautolu ʻe au, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai, ka ʻoku palōfisai loi ʻi hoku hingoa ʻa e faʻahinga ko ia, kae iku ki heʻeku fakateka atu kimoutolu ʻo mou ʻauha, ʻa kimoutolu mo e kau palōfita ʻoku palōfisai kiate kimoutolu. Sio ki ai, kau palōfita loi ē. ʻOku nau tala ʻe kinautolu e fakatuʻumālie. ʻOku ʻikai ke nau malangaʻi ʻe kinautolu e tuʻunuku mai fakamaau ʻa e ʻOtua, ʻe fakaʻauha kitautolu. ʻOku ʻikai ke nau malangaʻi ʻe kinautolu e fakatomala. Ko e ʻaho ni, lahi foki e kau malanga ʻoku fanongo holo ai he YouTube mo e Facebook. ʻOku ou fakaʻamu ke fanongo ki he kau malanga kotoa pē, toʻo hoʻo Tohi Tapu ʻo fanongo pea ke siviʻi pe ʻoku maʻu mei he Tohi Tapu e meʻa ʻoku ne lea ʻaki, ka ʻikai pea ke tuku koe mo e mole ho taimi ai. Ko hono ua, mahuʻinga maʻu pē ke ke ʻeke kia koe, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke lea ʻaki mai ʻe he tangata ko eni. Tokolahi e kakai ko eni kau faifekau nau tui ki he fakasōtoma pea nau poupou ke tali fakasōtoma he siasi. Nau malanga lelei holo kinautolu he ʻū feituʻu. Ka ʻoku ʻikai ke nau toe lea nautolu ki he fakatomala. ʻOku ʻikai ke nau toe lea nautolu ki he angahala. ʻOku ʻikai ke nau toe lea kinautolu ki he tuʻunuku mai fakamaau ʻa e ʻOtua, ʻa ia te ne fakaʻauha e maama ko eni, ʻoku fiemaʻu ke tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke maʻu ai e fakatonuhia ʻetau ngaahi angahala ʻi hono taʻataʻa. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke ʻilo e palōfita loi. Fanongo pe ʻoku ne lea mei he Tohi Tapu. Fanongo pe ko e hā e meʻa ʻo e Tohi Tapu ʻoku ʻikai te ne lea ʻaki ʻe ia. Pea ke ʻilo ai ko e kau palōfita loi ia, pea ke tuku he ʻoku mālie ʻenau haʻu ʻenautolu ia, ka ko e kehekehe mālie mo e moʻoni. Meʻa ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu e moʻoni, moʻoni e folofola. Sai. Ko e palōfita ko ē ʻa Sihova. Folofola ena ʻa Sihova naʻe fai kia Selemaia. Palōfita ʻa Sihova naʻe pau ke tuʻu ia ʻi he loto kapineti ʻa Sihova. ʻA ia ko Sihova, ʻOku ʻi ai ʻene kapineti ʻaʻana. Ko ʻene kapineti, ko ia ʻoku fakahā ai ʻene folofola. He ko Selemaia vahe 23 eni, fanongo kau lau atu mei he veesi 16 ki he veesi 22. 16 ki he 22. Folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti, ʻoua te mou tokanga ki he lea ʻa e kau palōfita, palōfisai kiate kimoutolu, ʻoku fiemuaʻi kimoutolu. ʻUhinga fiemuaʻi ko e kākaaʻi kimoutolu. ʻE he faʻahinga ko ia, ko e meʻa ʻoku nau lau, ko e vīsone ʻo honau loto pē. ʻOku ʻikai ko e meʻa mei he fofonga ʻo Sihova. ʻOku nau lea ai pē kiate kinautolu ʻoku taʻetokaʻi au ʻo pehē, kuo tala ʻe Sihova, te mou tuʻumālie pē. Kiate ia fua pē ʻoku fou ʻi he taʻemīngao hono loto. ʻOku nau lau ʻe ʻikai hoko ha kovi kiate kimoutolu. He ko hai naʻe tuʻu he kapineti ʻo Sihova, ke sio mo fanongo ki heʻene folofola? Ko hai naʻe tokangaʻi ʻeku lea ʻo fanongo ki ai? Sī, ko e ʻahiohio ē ʻa Sihova, ko ʻene tafulu ʻoku ʻalu atu. ʻIo, ko e ʻahiohio fakatakamilo, ʻe tataha ʻaki ʻa e ʻulu ʻo e kau faikovi. He ʻikai foki ʻa e houhau ʻa Sihova, kae ʻoua ke ʻosi fai. Pea ʻoua ke fakaai e ngaahi fakakaukau ʻa hono finangalo ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi. ʻE mahino ki homou ʻatamai ʻa e meʻa ko ia. Tala ʻe hai naʻa ku fekau atu e kau palōfita na, ka naʻa nau ʻoho atu pē? Kuo ʻikai te u lea kiate kinautolu ka naʻa nau palōfisai ai pē. Ka ʻo ka ne nau tuʻu ʻi heʻeku kapineti, pehē kuo nau fanongonongo ki hoku kakai ʻeku ngaahi lea, pea kuo nau fakafoki kinautolu mei honau ngaahi hala kovi, pea mei he kovi ʻo ʻenau ngaahi faianga. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e ʻaho ni foki, taimi lahi, ko e ke tau lau toto lea ki he kakai ke nau tafoki ʻo fakatomala. Tui au ko e meʻa mahuʻinga ke malangaʻi ʻetau Siasi Uēsiliana mo e Metotisi, ngaahi siasi ko eni tale fakasōtoma, ʻa e fakatomala. ʻOku tuʻunuku mai ʻa e houhau ʻa e ʻOtua. Hangē tofu pē ko e meʻa ko eni naʻe malangaʻi ʻe Selemaia. Koeʻuhi ko e kakai, ko e kau palōfita ko ē ʻoku nau tuʻu he kapineti ʻa Sihova, ʻoku nau lea ke fakatafoki e toʻu tangata mei honau ʻalunga kovi. Ko e kau palōfita loi, nau haʻu nautolu mo e ʻai meʻa mālie pē, ʻo ʻai pē ke ongoʻi fiemālie pē hoʻo moʻui ʻi māmani. ʻE tuʻunuku mai e houhau ʻa Sihova, tala mai ʻe ʻi ai e ʻahiohio, ʻa ko e fuʻu ʻahiohio fakatakamilo ʻa Sihova, ʻe tataha ʻaki e ʻulu ʻo e kau faifekau ko ia mo e kakai ko ē ʻoku tui ki he ngaahi meʻa ko ia. Ko e 2.5, ko e kamataʻanga leva e tukufakaholo fakapalōfita ʻi ʻIsileli. ʻA ia ko ʻetau talanoa ē ki he tukufakaholo fakapalōfita ngaahi fonua kehe, ko ʻenau meʻa naʻe fai, ko e malangaʻaki fakatuʻumālie. Pea fē ʻa ʻIsileli, naʻe kamata ʻanefē e tukufakaholo fakapalōfita? Ko e ʻaho ko ē naʻe fetaulaki ai ʻa ʻIsileli pea mo e ʻOtua ʻi toafa, ʻoku ʻiloa ia ʻi he tukufakaholo Fuakava Motuʻa ko e ʻaho ʻo e siasi. Pea ko e ʻaho ʻo e fakataha. ʻA e ʻaho ko ē naʻe, ko e ʻuluaki fetaulaki ʻa Sihova mo ʻIsileli, naʻa nau fetaulaki ʻi Moʻunga Sainai. Fanongo ki he talanoa ʻoku fakailifia ʻaupito e ʻaho naʻa nau fetaulaki ai, ʻi he folofola ko ē ʻa Sihova ko ē naʻe fai kia Mōsese, ke teuteuʻi kinautolu. ʻEkisoto vahe 19, pea ko e veesi 9 ki he 13, fanongo kau lau atu. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, vakai, ko ʻeku haʻu eni kiate koe, kuo u kofu ʻaki ha ʻao koeʻuhi ke fanongo ʻe he kakai ʻo kau ka lea mo koe, ʻo nau tui ai kiate koe ʻo taʻengata. Pea naʻe fakahā ʻe Mōsese e ngaahi lea ʻa e kakai kia Sihova. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, ʻAlu ki he kakai ʻo fakamaʻa kinautolu he ʻaho ni mo e ʻapongipongi, pea tuku ke nau fō honau kofu. Pea ke ʻosi hoʻomou teu ki hono ʻaho tolu, he ʻi hono ʻaho tolu, ʻe hāʻele hifo ʻa Sihova ki he moʻunga ko Sainai, kae mamata ʻe he kakai kotoa. Pea te ke fokotuʻu ha ʻā ki he kakai takatakai mo ke pehē, Mou fakaʻehiʻehi ki he ʻalu hake ki he moʻunga mo e lave ki hano ʻeu, he ko ia ʻoku ne lave ki he moʻunga, te ne mātuʻaki mate. ʻE ʻikai ala kiate ia ʻe ha nima, kae mātuʻaki tolomakaʻi ia pe fanaʻi, pe ko ha manu, pe ko ha tangata, ʻe ʻikai te ne moʻui. Ka toki fakatangiloa e talupite, ʻe ʻalu hake ki he moʻunga ʻa kinautolu ni. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga ke mou hanga ʻo fakatokangaʻi heni, ʻa e fakailifia ʻa e meʻa ko eni, ʻa e ʻuluaki fetaulaki ʻa Sihova pea mo hono kakai ʻi he moʻunga ko Sainai. Naʻe ʻunuʻunu atu nautolu ko ē ke nau ō atu ʻo fetaulaki mo Sihova, talamai, ʻoua naʻa ofi mai ha taha ki he moʻunga ko eni. He naʻe kohu, pea naʻe ʻi ai e ʻao, pea naʻe ʻi ai mo e afi. Naʻe hāʻele hifo ʻa Sihova, ʻoku ne kofu ʻaki ʻa e ʻao mo e afi, ke fakamahino ki hono kakai ʻa e fakamanavahē mo e fakailifia ʻo Sihova ko e afi fakaʻauha ia. Pea talamai ke ʻoua naʻa ofi ange ha taha kiate ia. Pea ko e fakamanavahē fau ko e meʻa naʻa nau mamata ki ai, naʻe kole e kakai kia Mōsese, ʻOsi eni ko e folofola ʻa Sihova. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga, ko e ʻaho ʻo e siasi, ʻaho ko ē naʻa nau fetaulaki ai ko ē mo Mōsese ko ē ʻi moʻunga Sainai, naʻe ʻikai ke nau mamata ki ha fōtunga ʻe taha ʻo Sihova. Ko e meʻa pē naʻa nau fanongo ki hono leʻo, ʻoku ne malangaʻaki mai mei he loto afi ʻa e fekau ʻe 10. ʻA ia, ko e ʻaho ia ʻo e siasi. Pea ko e fakakaukau maʻu pē ko e fakakaukau ia ʻo e siasi. Ko e siasi, ko e hā e siasi? Ko e fakataha ʻa e kakai kuo huhuʻi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hangē ko hono huhuʻi e kakai ko eni mei ʻIsipite, ʻi he Lami Pāsova, ke nau fetaulaki mo honau ʻOtua ʻi heʻene folofola. Sio, ko e pē fakalea he tohi Feʻiloaki ʻa Molitoni, fakataha e kakai tui. Ka ko e ʻoku fakalea ai ko e fakataha e kakai kuo huhuʻi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke nau fetaulaki mo honau ʻOtua ʻi heʻene folofola. Kāinga, ko e taimi ʻoku lau ai e Tohi Tapu ʻi falelotu, ko e taimi ʻoku totonu ke ke ʻāʻā ai. Sai ke ke mohe koe he mau ʻū malanga. Koeʻuhi toe fihi he folofola e mau ngāue. Ka ke fanongo lelei ki he folofola ʻa e ʻOtua, he ko e leʻo ia ʻo e ʻOtua, ko e folofola ia ʻoku fakamānavaʻi. ʻE fanongo ki ai, pea ke sio ki ai, pea ko e taimi ʻoku fai e malanga, pea ke hū ki ho Tohi Tapu ʻo ke sio ki he potu folofola. Koeʻuhi kapau ke maʻu ha meʻa mei he malanga, hangē pē ko e ʻoku lahi taha pē ke faʻa maʻu ha meʻa mo toe meʻa maʻu fanga kiʻi malanga. Pea ke ʻalu pē koe mo e Tohi Tapu. ʻAlu pē koe mo e folofola ʻa e ʻOtua ke fakalaulauloto ki ai, ke fai ai ho fafanga fakalaumālie. Koeʻuhi ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Ko e ʻaho ia ʻo e siasi, naʻe fetaulaki ai e ʻOtua mo haʻa ʻIsileli, ʻo nau fetaulaki ʻi heʻene folofola. Nau fanongo ki heʻene folofola. Ko e meʻa naʻe hoko, ʻosi hono lau ko ē fekau ʻe 10 ia ʻi ʻEkisoto vahe 20, pea naʻa nau mate he ilifia. Fanongo ko ē ʻenau lea eni ko ē, ʻenau tali eni ko ē naʻe fai ko ē kia Mōsese ko ē ʻosi ʻenau fanongo ki he leʻo ʻo Sihova, ne folofolaʻaki mai e fekau ʻe 10, ʻEkisoto vahe 20 eni pea ko e veesi 18. Pea ʻilo ʻe he kakai kotoa ʻa e fatulisi, mo e tapa ʻa e ʻuhila, mo e lea ʻa e talupite, mo e kohu ʻa e moʻunga. Pea nau vakai ki ai naʻa nau ngatētē tuʻu ʻo hiki ki he mamaʻo. Pea nau pehē kia Mōsese, lea koe kiate kimautolu, pea te mau fakaongo. Kae ʻoua naʻa lea mai ʻa ʻElohimi, naʻa mau mate. Pea lea ʻa Mōsese ki he kakai, ʻoua te mou manavahē, koeʻuhi pē ke sivi kimoutolu. Ko ia kuo hāʻele mai ai ʻa ʻElohimi, pea koeʻuhi ke feʻao mo kimoutolu hono ngeia, ke ʻoua te mou angahala. Pea tutuʻu ʻa e kakai mei he mamaʻo, kae ʻunuʻunu ʻa Mōsese ki he ʻao fakapoʻuli, ʻa ia naʻe ʻafio ai ʻa Sihova ʻElohimi. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, ko eni ʻa e lea te ke fai ki haʻa ʻIsileli, kuo mou vakai ʻe kimoutolu ko langi kuo alea mei ai mo kimoutolu. ʻE ʻikai te mou ngaohi ha ʻotua siliva ke tuʻu mo au, pea ʻikai ha mou ngaahi ʻotua kehe. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou sio ki ai, naʻa nau kole nautolu kia Mōsese, kuo fuʻu fakailifia e leʻo ʻo Sihova, lea pē koe kiate kimautolu pea te mau fakaongo, kae ʻoua naʻa lea mai ʻa ʻElohimi naʻa mau mate. Pea naʻe talaange ʻe he ʻOtua, ʻio. Sai e meʻa ko ia. ʻIkai ke u toe lea ka ʻe lea, ʻa ia, ko e palōfita, ʻoku tuʻu e palōfita ʻi he tuʻunga ko ē ʻo Sihova. ʻOku ne leaʻaki ʻe ia ʻa e lea ʻa Sihova. Ko e mahuʻinga e tuʻunga fakapalōfita ʻi ʻIsileli. ʻA ia fanongo ko e meʻa naʻe tala ʻe Mōsese ko ʻene tatalaifale fakaʻosi ko ē naʻe fai ko ē ki haʻa ʻIsileli, tohi Teutalōnome, nau tuʻu ʻo hanga atu ki he fonua e talaʻofa, pea ko ʻene ngaahi malanga lalahi eni ʻe tolu naʻe fai fakaʻosi kiate kinautolu, pea ʻosi ko ia pea kaka leva ki he moʻunga ko Nipo pekia ai, ʻo kau ai ʻa Teutalōnome vahe 18, naʻa ne hanga ʻo talaange kiate kinautolu hono tali ʻe Sihova, ʻe fokotuʻu ʻe Sihova ha palōfita ʻi honau lotolotonga. Veesi 15, ʻi he taki he 20 ʻo Teutalōnome vahe 18. ʻE fokotuʻu ʻe Sihova ko ho ʻOtua mei ho lotolotonga, mei ho kāinga, hao palōfita, hangē ko au. Ko ia pē te mou fanongo ki ai. ʻO hangē ko ia kotoa pē naʻa ke kole meia Sihova ko ho ʻOtua ʻi Holepi, ʻi he ʻaho ʻo e fakataha. ʻA ia ko e ʻaho ia ʻo e siasi, ʻa ia naʻa ku lau ki ai, ko e ʻaho ʻo e fakataha naʻa nau kole ki he ʻOtua ʻi Holepi. ʻOua muʻa naʻa toe lea mai ʻa Sihova, tapu mo ia. Lea mai pē ʻa Mōsese. Lea mai ha tangata ʻi he tuʻunga ʻo Sihova ʻo fakahoko mai ʻa e folofola ʻa Sihova. Hoʻo pehē, ʻoua naʻa ku toe fanongo ki he leʻo ʻo Sihova ko hoku ʻOtua. Pea ʻoua naʻa ku toe sio ki he afi lahi ni naʻa ku mate. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kiate au, ʻoku lelei ʻa e lea kuo nau fai. Te u fokotuʻu maʻanautolu ha palōfita mei he lotolotonga ʻo honau kāinga hangē ko koe, pea te u ʻai ʻeku lea ki hono ngutu, pea te ne leaʻaki kiate kinautolu ʻa e meʻa kotoa te u fekau kiate ia. Pea ka ʻiloange ʻe ai ha taha ʻe ʻikai fie fakaongo ki hoku leʻo, ʻa ia te ne leaʻaki ʻi hoku hingoa, te u ʻeke ia kiate ia ʻe au. Ka ko e palōfita te ne ʻafungi ke fai ha lea ʻi hoku hingoa, ʻosi kuo ʻikai te u fekau ke ne leaʻaki, pea te ne lea ʻi he hingoa ʻo ha ngaahi ʻotua kehe, pea ʻe mate ʻa e palōfita ko ia. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki hotau, mou meaʻi pē, ko e puipuituʻa eni ko e folofola naʻe fai ko ē kia Sīsū he ʻaho ko hono papitaiso, ko hoku ʻAlo pele ena, mou fakaongo kiate ia. Koeʻuhi ko e palōfita ia, palōfita ia naʻe ʻomai ʻe Sihova, mou fakaongo ki hono leʻo, kapau ke mou fakaongo ki ai te mou ʻauha. Folofola tatau pē naʻe fai mei he moʻunga ʻo e hā fakakehe, ko hoku ʻAlo pele ena, mou fakaongo kiate ia. ʻA ia, ko e fakahinohino ia kiate kitautolu, ko e palōfita, ka ko e kamataʻanga eni ʻo e tukuʻau mo e tukufakaholo fakapalōfita ʻi ʻIsileli. Koeʻuhi ko ʻenau kole ko ē he ʻaho ʻo e fakataha ʻi Sainai. Nau kole ke ʻoua naʻa toe folofola hangatonu mai ʻOtua, kae ʻomai ʻene folofola ki ha tangata hangē ko Mōsese ke ne leaʻaki. Ka ke, ko Mōsese, naʻe kehe ʻaupito pē ʻene fetaulaki ʻana mo e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha palōfita ia ʻi ʻIsileli hangē ko Mōsese. Nōmipa vahe 12 veesi 8. Fanongo ko e tala eni ko ē ʻa e ʻOtua ki he kehe, makehe ʻene fekauʻaki mo Mōsese. ʻOua te ne hangē ha taha mate. Fakamolemole, veesi 8, Nōmipa vahe 12, pea ko e veesi 8. Ko ʻema lea mo ia. ʻAi, fanongo ke u lau atu mei he veesi 7. Taha kehe ʻeku sevāniti ko Mōsese, ko e falalaʻanga ia ʻi hoku fale kotoa. Ko ʻema lea mo ia ʻe fai, ko e ngutu ki he ngutu, pea ʻi he lea tonu. ʻO ʻikai ʻi he fakatātā. Pea ko e anga totonu ʻo Sihova te ne mātaʻi. Pea lau ʻe au te mou manavahē ke lauʻi ʻeku sevāniti ko Mōsese. ʻOku sio ki he meʻa mahuʻinga, ko e naʻe makehe, ko e ʻuhinga ia palōfita hangē ko Mōsese. Ko e folofola ʻa Sihova, ko e ngutu ki he ngutu. Mei he ngutu pē ʻo Sihova tapu mo ia, ki he ngutu e palōfita. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe meʻa ke toe hū holo ai he vahaʻa ko ia. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau pehē ai ko e folofola ko ē fai ko ē ʻe talanoa kia Pita ʻi 2 Pita. Ko e meʻa ko ē naʻe leaʻaki ʻe he kau palōfita, ko e meʻa naʻe leaʻaki ʻi hono takina kinautolu ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. He ko e ngutu ʻo e ʻOtua tapu mo ia, ʻoku ne hō ʻaki hono laumālie ki he laumālie ʻo e palōfita ʻa ʻene folofola. Naʻe fakaʻamu ʻa Mōsese ia, naʻe palōfita taha kotoa pē. Ne lea ki ai ʻia Nōmipa vahe 11 veesi 29, Nōmipa vahe 11 pea ko e veesi 29, ʻa ia ko ʻene lea ʻo pehē, ʻA, tau mai ia ke palōfita e kakai kotoa ʻa e ʻEiki, ke ʻatu mai ʻe he ʻEiki hono Laumālie kiate kinautolu. Fakaʻamu ia ʻa Mōsese. Ko e fakaʻamu ko ia, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaai, ʻo ne hanga ʻo toʻo, ʻo ne laʻusi ha meʻa toʻo ʻa e ʻinasi mei he laumālie ko ē naʻe ʻia Mōsese. ʻA ia ʻoku mahino ko Mōsese pē naʻe maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he kuonga ko ia. Ne toʻo e Laumālie Māʻoniʻoni meia Mōsese, ʻo ne hanga ʻo vahevahe ia ki he toko 70. Fanongo ki he talanoa eni ʻia Nōmipa vahe 11 pē, veesi 15 ki he veesi 15 ki he 17, Nōmipa 11. Pea kapau te ke fai pehē kiate au pea tāmateʻi muʻa au ke ʻosi, kapau moʻoni ʻoku ke ʻofa mai, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ku sio ki he kovi. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, Tānaki mai kiate au ha toko 70 ʻi he mātuʻa ʻIsileli, ha niʻihi ʻoku ke ʻilo ko e mātuʻa ʻo e kakai, ʻo ʻōfisa kiate kinautolu. Pea te ke ʻomi kinautolu ki he tēniti feʻiloakiʻanga ke nau tutuʻu ai fakataha mo koe. Pea te u ʻalu hifo ʻo alea mo koe ʻi ai, pea te u vaheʻi mei he laumālie ʻoku ʻiate koe, ʻo ʻai kiate kinautolu, pea te nau kau mo koe ʻi he fua ʻa e mamafa ʻo e kakai, ʻo ʻoua te ke fua toko taha pē. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou sio ki he meʻa naʻe hoko. ʻA ia naʻe ongoʻi ʻe Mōsese ʻoku mafasia heʻene fua toko taha e kakai ʻo ne lāunga ki he ʻOtua. Hanga leva he ʻOtua ʻo toʻo hono laumālie, e laumālie ko ē naʻe ʻia Mōsese, ʻo vaheʻi ki he toko 70 ko ē, naʻe ʻi ai mo e toko ua ia naʻe palōfisai ʻi he ʻapitanga. Koeʻuhi ke nau kau fakataha mo Mōsese ʻi hono fua ʻo e fuʻu kakai. Kāinga, ko e tau fakafetaʻi he ʻaho ni, kuo lilingi mai he ʻOtua hono Laumālie kiate kitautolu. Koeʻuhi ke tau kau kotoa pē pea ʻoku maʻu, ko hono ʻuhinga ia ko e pehē ʻi he Fuakava Foʻou, ʻoku maʻu ʻinasi ʻa e tangata kotoa pē ʻoku kau ki he siasi ʻo e ʻOtua ʻi he mafai fakalaumālie. Ko hono ʻuhinga e mafai fakalaumālie, kehekehe ngaahi mafai fakalaumālie, ka ʻoku ʻomi e ngaahi mafai ko ia ke tau kau fakataha. ʻIkai ke fua toko taha pē faifekau e fatongia. Ke tau kau fakataha ʻi hono langa hake e siasi ʻo e ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa mafai fakalaumālie. He ʻoku ʻikai ko e ngaahi mafai fakalaumālie pē ngaahi mafai mana, ka ʻoku kau ai pē ko e taha e ngaahi meʻaʻofa, ko e ngaahi lea fakalotolahi, ko e faʻa foaki, ko e faʻa lotu. Sio, ko e ngaahi mafai fakalaumālie ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ke kau ki hono langa hake ʻo e siasi, ʻene lilingi mai hono Laumālie Māʻoniʻoni. Hangē ko e meʻa naʻe fakaʻamu ki ai ʻa Mōsese. Ko e meʻa ko ē naʻe fakaʻamu ki ai ʻa Mōsese, naʻe lea ki ai ʻa Sioeli, ʻa ia ʻoku toki fakakakato ʻi heʻetau aʻu ʻatautolu ki he Fuakava Foʻou he ʻaho Penitekosi. Ko e tohi ʻa Sioeli, ʻoku ne hanga fakalea mai kiate kitautolu, palōfita ko Sioeli. Ko e ʻuhinga ke sio ki he fakaʻamu ko ē ʻa Mōsese, naʻe fakaʻamu pehē mo e kau palōfita ʻia Sioeli vahe 2, pea ko e veesi 28 ki he 32, ʻa e meʻa ko ē naʻe lea ʻaki ʻe Pita ko ē ʻi he ʻaho Penitekosi, ʻe hoko ʻi he kuonga kimui, te u lilingi hoku Laumālie ki he kakano kotoa pē, pea ʻe fai palōfisai homou ngaahi foha, mo e ngaahi ʻofefine, mātuʻa ʻomoutolu te nau faʻa misi, kau talavou ʻomoutolu te nau mata vīsone, ʻio, naʻa mo e kau tamaioʻeiki mo e kau kaunanga, te u lilingi ʻeku Laumālie kiate kinautolu ʻi he kuonga ko ia. Pea hoko atu e talanoa ka ko e ʻuhinga ko e fakakaukau e fakaʻamu ʻa Mōsese. Fakaʻamu ʻa Mōsese ke lilingi e Laumālie ʻo e ʻOtua ki he kakai kotoa pē ʻo e siasi ʻo e ʻOtua. Lea ki ai e palōfita ko Sioeli, fakakakato ia kiate kitautolu he ʻaho Penitekosi. Ko e Kalisitiane kotoa pē ia, ko e Kalisitiane maʻu Laumālie Māʻoniʻoni. Meʻa pango ko e ʻaho ni ko e mahalo ko e ngaahi faingataʻa fakapenitekosi pē nai, pehē kau Penitekosi ia, ko e Kalisitiane ko ē, ʻoku ʻi ai e kau Kalisitiane maʻu Laumālie Māʻoniʻoni, nau lea kehekehe kinautolu, pea ʻoku ʻi ai mo e kau Kalisitiane taʻemaʻu Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ko e Kalisitiane kotoa pē ʻoku nau maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni. Manatuʻi, ko e lea kehekehe, ko e taha pē ia e ngaahi mafai fakalaumālie. Hono ua, manatuʻi, ko e mafai mahulu hake e ngaahi mafai fakalaumālie, ko ē ʻoku ʻomai he Laumālie, ko e ʻofa. ʻUhinga ʻoku hanga ʻe Paula, ʻosi ʻene talanoa ki he ngaahi mafai fakalaumālie ʻo Kolinitō vahe 12, pea ʻosi pea ne pehē, kau fakahinohino atu, kau fakahā atu kiate kimoutolu ha hala ʻoku mahulu hake, ʻoku fungani hake. ʻA ia ko e hala ni ʻoku fungani hake ʻi he ngaahi meʻaʻofa fakalaumālie kotoa pē, ko e ʻofa. ʻA ia ko e meʻa ʻoku totonu ke tau maʻu, ke tau ʻinasi ʻi he fua e Laumālie, ke tau kole ki he ʻOtua ke fakafonu ʻofa maʻu pē hotau loto. Pea mou sio ki he kiʻi lau ko eni ʻa Kalētia, tuʻu ʻo hanga pē muʻa ʻo ʻohake Kalētia vahe 4, pea ko e veesi 7, 6 mo e 7. Pea koeʻuhi ko e ngaahi foha ʻa kimoutolu, ko ia, naʻe fekau atu he ʻOtua ki hotau loto ʻa e Laumālie ʻo hono ʻAlo ʻoku ne kalanga, ʻApā Tamai. Ko ia, ʻoku ʻikai te ke kei ko ha pōpula, ka ko ha foha. Pea kapau ko ha foha, pea tā ko ha ʻea, ko e meʻa ʻi he ʻOtua. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, fekau mai he ʻOtua hono Laumālie ki hotau loto, ke lea kiate kitautolu, kuo ohi kitautolu, ko e foha kitautolu ʻo e ʻOtua. Ko e tuʻunga ʻoku ʻave kitautolu ki ai. ʻOku anga fēfē ʻene lea ki hotau loto? Hanga ʻe Molitoni ʻo fakalea he himi 569 ʻa e Uēsiliana ʻo pehē ni: Tala ʻe he Laumālie ʻoku moʻoni pē, ko hotau fakamaʻa kuo fai he taʻataʻa. Ko e lea ʻoku fai he Laumālie, ko hotau laumālie. Ne tala kiate koe kuo fakamaʻa, kuo fakamāʻoniʻoniʻi koe, koeʻuhi ko kitautolu ko e mousaʻa, ko e toki mana moʻoni eni, ko e ʻuli kuo maʻa, kuo tau hoko e mousaʻa mo e fakalielia ko kitautolu, ko e hako ʻo e tāpuhā. Mou fakaʻuta ange ki he fuʻu monū kuo hoko kiate kitautolu, ʻi hono lilingi mai he ʻOtua hono Laumālie kiate kitautolu, kuo liliu ai kitautolu ko e mousaʻa mo fakalielia, ngaohi ai ʻetau moʻui ko e fānau, ko e hako kitautolu ʻo e tāpuhā ʻo e ʻOtua. Ka ko e meʻa naʻe fakaʻamu ki ai ʻa Mōsese, tau aʻusia ʻe tautolu ʻi he ʻaho ni. Ko ia, ko e kamataʻanga e tukufakaholo fakapalōfita ʻi ʻIsileli, ko e ʻaho ko ē ʻo e siasi ʻi Sainai, pea naʻa nau kole ki he ʻOtua ke ʻoua naʻa toe lea mai ʻOtua, kae lea mai pē ʻa e ʻOtua ʻi ha tangata, pea tuku ai e folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese, te u ʻohake ha tangata hangē ko koe, ha palōfita hangē ko koe, ʻa ia, ka nau ka fakaongo ki hono leʻo te nau moʻui, ka ʻikai te nau fakaongo ki hono leʻo te nau mate. Pea ʻoku tau ʻilo ko e fakakakato e palōfita ko ia ʻi he hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ko e palōfita ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e palōfita, ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko hotau taulaʻeiki lahi. Ngaahi lakanga lalahi ʻa e Fuakava Motuʻa, naʻe maʻu he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sai, ko e lakanga fakapalōfita leva he kuonga Sāmiuela. Manatuʻi ko ʻetau talanoa ni kamataʻanga ʻo e lakanga fakapalōfita he kuonga ia ʻo Mōsese. Fēfē leva ʻene tukufakaholo mai? Naʻe kiʻi longo mai he kuonga Siosiua, ʻasi hake pē he kuonga kau fakamaau, ʻi he fakamaau ko ē ko Tēpola. ʻOku meʻa ko e mahino leva kiate kitautolu mei he kuonga ko ē kau palōfita, ko e kau fakamaau, naʻa nau fai pē mo kinautolu e fatongia fakapalōfita. ʻO ʻi ai e kau fakamaau, ko e kau fakamaau palōfita. ʻA ia ko Tēpola eni, Fakamaau vahe 4, veesi 4, pea ko Tēpola, ko e fefine palōfita, ko e uaifi ʻo Lapitoti, ko ia ia naʻa ne fakamaau ʻi ʻIsileli ʻi he taimi ko ia. ʻA ia ko e fakamaau toe palōfita. He naʻe ʻi ai mo e kiʻi akoʻanga fakapalōfita ia, naʻe fokotuʻu ʻe Sāmiuela ʻi Lama. ʻA ia ko e kau fakamaau palōfita, naʻe kau ki ai ʻa Tēpola, tau ʻilo kau ki ai pea mo Sāmiuela, ko e fakaʻosi ia ʻo e holonga kau fakamaau palōfita ʻo ʻIsileli. ʻA Sāmiuela, pea kole e kakai ia he kuonga Sāmiuela ke fokotuʻu hanau tuʻi, pea fokotuʻu leva ai ʻa Saula. Ka ko e kuonga ko Sāmiuela, naʻe hanga ʻe Sāmiuela ʻo fokotuʻu ʻene kiʻi ako palōfita ʻi he kolo ko ē ko Lama. ʻA ia ko e kiʻi kolo ko ia naʻe pehē ko Kipea, ʻo e ʻOtua, kiʻi pea ʻo ʻElohimi. ʻOku fanongo ko e ʻUluaki Samiuela vahe 10 eni, pe ko e veesi 5 ki he 7. Ko e lea eni ia ʻa Samiuela heʻene fakanofo ko ē ʻo Saula ke tuʻi. Hili ia, te ke aʻu ki he moʻunga ʻo ʻElohimi, ʻa ia ʻoku nofo ai ʻa e leʻo ʻa e kau Filisitia, pea ʻi hoʻo aʻu ki ai, ki he kolo, te mou fetaulaki mo e fakaholo mai ha kau palōfita, ʻoku nau hifo mei he sia. Pea ʻoku muʻomuʻa ha hele filo, mo e nafa fangongo, mo e fangufangu, mo e haʻape, ka nau palōfisai kinautolu. Pea ʻe ʻohofia koe ʻe he Laumālie ʻo e ʻEiki, pea te ke hanga ʻo palōfisai fakataha mo kinautolu, pea ʻe liliu koe ko e tangata foʻou. Pea ka faifai pea hoko ʻa e ngaahi fakaʻilonga ni kiate koe, te ke hanga ʻo fai ʻa e meʻa ʻoku ʻi ho nima, he ʻiate koe ʻa ʻElohimi. Pea te ke muʻomuʻa hifo ʻiate au ʻi Kilikali, pea ko au eni te u ʻalu hifo kiate koe ke fai e ngaahi feilaulau moifua, pea ke feia e ngaahi feilaulau ʻofa. Ko e fituʻi ʻaho te ke tatali, kae ʻoua ke u ʻalu atu ʻo hinoiʻi koe ʻi he meʻa te ke fai. Pea ʻi he mafuli ʻa e uma ʻo Saula ke ʻalu meia Samiuela, ʻiloange naʻe liliu ia ʻe he ʻOtua ʻo ʻange ha loto foʻou. Pea naʻe hoko kotoa e ngaahi fakaʻilonga ko ē ʻi he ʻaho pē ko ia. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Sio ki ai, naʻe liliu, ko e meʻa ko ē naʻe hoko kia Saula. Ko Saula tokotaha pē naʻe hoko ki ai. Ko e meʻa ia kuo hoko kiate kitautolu hono lilingi mai ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻemau kiʻi kalasi ʻaho ʻoku nau kau he kiʻi ʻaho ko eni, ʻoku ui ko e fakalotofoʻou. Fakalotofoʻou ē naʻe fai ʻe he Laumālie kia Saula, heʻene tafoki ke ʻalu meia Samiuela. Ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fai kiate kitautolu. Sio ko e meʻa naʻe hoko ko ē, ne talaange ʻe Samiuela kia Saula, te ke ʻalu atu, pea te ke sio ki he kau palōfita ʻoku nau hifo mai, ʻoku nau hiva, tā haʻape mo e ngaahi nafa fangongo mo e ngaahi meʻa ko ia, pea te ke kau fakataha mo kinautolu he palōfisai, pea ʻe liliu koe ko e tangata foʻou. ʻA ia ko e meʻa ia ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sioeli. ʻUhinga ʻa Sioeli ʻene lea ko ē pehē, ʻe lilingi hoku laumālie pea te mou palōfisai. Ko hono ʻuhinga, he hanga ʻe he ʻOtua ki hono Laumālie ʻo fakatangata foʻou ʻetau moʻui. Koeʻuhi ke tau moʻui ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ē, ka tau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga e fai palōfisai, ko e moʻui mo e lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke langa hake ai e siasi, ngaahi meʻa pehē. Naʻe ʻi ai mo e kiʻi akoʻanga fakapalōfita ʻi he kuonga ʻo ʻAisea, talanoa pē kia ʻAisea, ʻa ia ko ʻeku ʻuhinga ke mou hanga fakatokangaʻi, naʻe ʻi ai pē fanga kiʻi akoʻanga fakapalōfita. Pau pē ko e, naʻe ʻi ai ngaahi tefitoʻi meʻa ʻa e kau palōfita naʻa nau ako ai, pea ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa pē naʻa nau ako, ko hono teuteuʻi kinautolu koeʻuhi ke nau tali e Laumālie ʻo e ʻOtua, ke fai meʻa honau liliu. ʻAisea vahe 8, pea ko e veesi 18. Hono kau lau atu pē kiʻi konga ko eni. Vakai ko au eni, mo e fānau kuo foaki mai ʻe Sihova, moʻo fakaʻilonga pea moʻo taipe ʻi he lotolotonga ʻo ʻIsileli, meia Sihova Sāpaoti ʻoku ʻafio ʻi moʻunga Saione. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, mahino ʻaupito pē, ko e naʻe ʻi ai kiʻi kakai, kiʻi falukunga, kiʻi fānau, kiʻi kau ako ia ʻa e palōfita ko ʻAisea. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga, ʻi he ngaahi kuonga, naʻe ʻi ai pē ʻa e fanga kiʻi akoʻanga, fanga kiʻi akoʻanga fakapalōfita. Talu meia Samiuela, tau sio ko e kuonga eni e palōfita ko ē ko ʻAisea, naʻa nau fai. Ko e ngāue fakapalōfita leva ʻi he fonua ʻo e talaʻofa, mo e mahuʻinga hiki tohi ʻenau ngāue. Mou manatu, naʻa tau pehē ko e kehekehe ia ʻo e kau palōfita kimuʻa, mo e kau palōfita kimui. Kau palōfita kimuʻa ʻia Sōsiua ki he 2 Tuʻi, naʻe ʻikai ke nau hiki tohi ʻe kinautolu ʻenau ngāue. Kau palōfita kimui, ʻAisea kia Malakai, naʻa nau hiki tohi ʻe kinautolu ʻenau ngāue. Pea tau pehē, ko e hā hono mahuʻinga ʻenau hiki tohi ʻenau meʻa? Meʻa ni naʻe ʻikai ke tonu ke nau lea pē kinautolu ko honau kuonga, fakatokanga, pea ʻosi pē, pea nau ngata pē ai. Ka ʻoku mahino kiate kitautolu, ko hono ʻuhinga e hiki tohi ʻenau ngaahi lea, he naʻe ʻikai fakangatangata ʻenau ngaahi meʻa naʻa nau lea ki ai, ki honau kuonga ʻonautolu. Ka naʻa nau lea he ngaahi kuonga, ʻo kau ai kuonga ʻo kitautolu ko eni ʻi he kahaʻu. Naʻe kamata he senituli 8 hono hiki tohi, ʻa ia ko ʻAisea ia. ʻAisea ko e palōfita ia ʻo e senituli 8. Ko e pē fakafuofua ko Siona naʻe ʻi muʻa ia ʻia ʻAisea, koeʻuhi he ʻoku lea ia ki he fonua ko ē ko ʻAsīlia. Ko ʻAsīlia ē, ʻa ia ko Ninive. Ko Ninive ko e kolomuʻa ia ʻo ʻAsīlia ko ē, ʻa ia naʻa nau fakaʻauha e puleʻanga ʻIsileli ki he tokelau ʻi he taʻu 722 K.M. Ka ko e ngaahi fakafuofua pē foki, ʻoku ou tui pē au mahalo naʻa nau mei kuonga tatau pē kau tama ni. Ka ko e kuonga ʻo e senituli 8 tau fakapapauʻi, naʻe kamata ai e hiki tohi kau palōfita, ko e kuonga ia ʻo ʻAisea. Palōfita ko ʻAisea, Palōfita ʻo e senituli 8, ʻetau lau ʻanai ki he kau palōfita mo honau ngaahi kuonga. ʻA ia, mou fanongo ki he meʻa naʻe lea ʻaki ʻe ʻAisea. ʻAisea eni kau ki he kahaʻu. Ko e ʻuhinga ko e meʻa naʻe mahuʻinga hono hiki tohi ʻenau ngaahi meʻa. He naʻe ʻikai ke fakangatangata pē meʻa naʻa nau lea ki ai ki honau kuonga, ka naʻe aʻu mai ki he kuonga ʻo kitautolu. ʻAisea vahe 2 eni veesi 1 ki he 4. Folofola naʻe hā kia ʻAisea foha ʻo ʻAmosi, ʻo kau ki Siuta mo Selusalema. Pea ʻe hoko ʻo pehē kuonga ʻamui, fokotuʻu ʻa e moʻunga ʻo e fale ʻo Sihova, ko e ʻulu ʻo e ngaahi moʻunga, pea ʻe mahiki hake ʻi he ngaahi foʻi māʻolunga, pea ʻe tafe ki ai e ngaahi kakai kotoa pē, ʻio, ʻe ō ange ʻa e ngaahi kakai lahi, pea te nau pehē, Haʻu ā ke tau ʻalu hake ki he moʻunga ʻo Sihova, ki he fale ʻo e ʻOtua ʻo Sēkope, pea te ne ako kitautolu hano ngaahi ʻalunga, pea te tau fou ʻi hono ngaahi founga. He ko Saione ʻe ʻalu mei ai e fakahinohino mo e folofola ʻa Sihova mei Selusalema. Pea te ne fakamaau ʻa e vahaʻa ʻo e ngaahi puleʻanga, pea te ne sivi ʻa e meʻa ʻa e ngaahi kakai lahi, pea te nau tukihuo ʻaki ʻenau ngaahi heletā, mo ngaahi hele ʻauhani ʻaki honau ngaahi tao. He ʻikai ʻofa heletā ha puleʻanga ki ha puleʻanga, pea he ʻikai kei fai ha ako tau. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. So, ko e lea eni ki he kuonga kimui. ʻA ia ko ʻetau sio kia Sioeli. Naʻe lea mo Sioeli ki he kuonga kimui. Ko e kuonga ia ko eni ʻoku tau ʻi ai kitautolu ʻi he ʻaho ni. Lilingi mai e Laumālie ʻo e ʻOtua. Lea ʻa ʻAisea ki he kuonga, ʻe hopo hake moʻunga ko Saione. Ko e meʻa ʻoku mālie heni, ko e tala atu ko ē ki Selusalema, ko e moʻunga Saione ko e kiʻi moʻunga māʻulalo ia. Māʻolunga ange moʻunga Molaia, pea ko e ngaahi moʻunga kehe māʻolunga ia ʻi moʻunga Saione. Ka ʻoku pehē ʻe ʻAisea ia, ko e kuonga kimui, ʻe fanā fotu ʻa moʻunga Saione ʻo hoko ia ko e moʻunga māʻolunga taha ia. ʻA ia ko e tala fakapalōfita ia. Ko e tala fakatātā pē ia ʻo e taimi ʻe mahuʻinga ʻaupito ʻa moʻunga Saione, te ne hanga ʻo tohoaki e kakai ki moʻunga Saione ke nau ako ai, ke nau ʻilo ʻa e hala ʻo Sihova. Ko e ʻuhinga kātoa e ngaahi palōfisai ko eni ki he meʻa ko ē naʻe hoko he ʻaho ʻo e Penitekosi. He koeʻuhi ko e folofola, ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku lilingi mai ki hotau loto, koeʻuhi ke ne hanga ʻo akoʻi kitautolu, koeʻuhi ke ne fakaleaʻi kitautolu ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, mo manatuʻi ko e meʻa naʻe hoko. Naʻa nau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua e ngaahi meʻa lalahi ʻo e ʻOtua. Fanongo ki ai e kakai kotoa pē mei he ngaahi fonua kehekehe ʻo māmani, nau fanongo ki ai. ʻIkai ke ngata pē ʻi he lea ʻa ʻAisea ki he ngaahi meʻa ko eni, ki he kuonga ʻe tohoaki ai ʻa e kakai kotoa pē ki Selusalema. Ka ʻoku toe lea ia ʻo aʻu ki he ʻamui ko eni, ʻa eni ʻoku tau kei tatali pē ki ai, ʻa e fakatupu foʻou, ʻa e langi foʻou mo e fonua foʻou. ʻAisea vahe 65 pea ko e veesi 17, he vakai, ʻoku ou fakatupu ha langi foʻou mo ha fonua foʻou. Pea he ʻikai manatua ʻa e ʻuluaki, pea he ʻikai te nau hake ʻi he loto ʻo ha taha. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio ki ai, ko e meʻa eni ʻoku tau kei tali ki ai. Talanoa ki ai ʻa Fakahā vahe 21 mo e vahe 22. ʻE ʻi ai ha langi foʻou mo ha fonua foʻou, pea ʻe hifo mai Selusalema foʻou, ʻa e ʻapi ko ē ʻoku tau ʻalu ki ai ʻi heʻetau mate. Tānaki kitautolu ki ai, ʻe hifo mai e ʻapi ko ia Selusalema foʻou, e kolo ko ia, ʻo hoko ko e kolo lahi ia ʻo e fakatupu foʻou ko eni ʻoku lea ki ai ʻa ʻAisea. ʻA ia ko hono mahuʻinga mālie eni ʻuhinga hono hiki ʻenau ngaahi meʻa. Pea ʻikai ngata ai, fakamahino mai e kau palōfita kiate kitautolu, ʻAisea vahe 14, ko e meʻa ko ē ʻoku lea ʻaki ʻe he ʻOtua kiate kinautolu, ko e tuʻutuʻuni ia ʻo ʻikai ngata ki ʻIsileli pē mo Siuta, kae kau ki māmani kotoa. ʻAisea vahe 14 ia, pea ko e veesi 26. Fanongo ki he konga ko eni kau lau atu pē. Ko eni ʻa e tuʻutuʻuni kuo fakapapau ki māmani kātoa. Kuo ʻa Sihova ʻa e tuʻutuʻuni, pea ʻe fakaikunoa ʻe hai? Pea ko hoʻona nima kuo mafao, pea ʻe fakafoki ʻe hai? Veesi 26 mo e 27. Mou fanongo? Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tuʻutuʻuni ʻe Sihova he kau palōfita, ko e tuʻutuʻuni ʻo kau ki māmani kātoa. ʻA ia, ʻa e pehē ko e tohoaki kitautolu ke tau ako e folofola ʻa e ʻOtua mei moʻunga Saione, ko eni ia kuo hoko ʻi he folofola ʻa e ʻOtua kuo ʻomi kiate kitautolu e kau palōfita mo e kau ʻaposetolo ʻo e Tohi Tapu. ʻA e pehē ko e ʻe ʻi ai e langi foʻou mo e fonua foʻou, ʻa ia te tau nofo ki ai kitautolu, fakamāʻoniʻoni he taʻataʻa ʻo Kalaisi, ko ia eni ʻoku tau nofo ʻamanaki ki ai, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ifi e talupite fakamui, pea te tau toe tuʻu hotau sino, ʻo ʻomi e sino, e sino taʻefaʻamate ko ē ʻoku talanoa ki ai ko e sino toetuʻu ia, koeʻuhi ke tau nofo ʻaki ʻi he fonua foʻou, pea mo e langi foʻou ko ē. ʻA ia ko e ʻuhinga ia naʻe hiki tohi ai ʻa e lea mo e tala fakapalōfita ʻa e kau palōfita kimui. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke fakangatangata ʻenau lea ki honau kuonga pē, ka ʻoku aʻu ʻenau lea ki he kuonga ʻo tautolu, pea fakalaka atu ai ki he ʻamui ʻo e meʻa kotoa pē, ʻa ia ko e fakatupu foʻou ko eni ʻoku tau kei nofo mo e ʻamanaki ki ai, tau ʻilo eni, ʻoku moʻoni ʻe hoko e fakatupu foʻou koeʻuhi kuo toe tuʻu hotau tokotaha. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sai, ko e kau palōfita leva eni mo honau ngaahi taimi. Tefitoʻi ngāue e kau palōfita ko e malanga ʻaki e fakatomala ki ʻIsileli. ʻOku sai ke tau kiʻi muimui atu pē ngaahi folofola ko eni, 2 Tuʻi vahe 17. Pea ko e veesi, 2 Tuʻi vahe 17, pea ko e veesi 13. Fanongo ki he, ko e naʻinaʻi ʻe Sihova ʻIsileli mo Siuta, fakafai he kau palōfita mo e kau tongafisi, heʻene pehē, foki mai mei hoʻomou ngaahi ʻalunga kovi, pea mou tauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni mo ʻeku fekau, ʻo tatau mo e fuʻu lao naʻa ku fokotuʻu ki hoʻomou ngaahi kui. Pea u tuku atu ai kiate kimoutolu ʻe heʻeku tamaioʻeiki ko e kau palōfita. Mou foki mai, ko e tala ē. ʻE Selemaia vahe 35. Tau hiki ki he tohi ʻa e palōfita ko Selemaia vahe 35. Pea ko e veesi 14 mo e 15. Fanongo pē kau lau atu. Ko e ngaahi lea ʻa Sionatapi foha ʻo Lekapi, ʻa ʻene tuʻutuʻuni ʻene fānau ke ʻoua te nau inu uaine, ʻoku fai ia. Pea ʻoku ʻikai te nau inu ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ka ʻoku nau fakaongo ki he tuʻutuʻuni ʻa ʻenau kui. Ka ko au, kuo u lea kiate kimoutolu, ʻo u ʻā hengihengi ke lea, ka ʻoku ʻikai te mou tokanga kiate au. Pea u fekau atu kiate kimoutolu ʻeku kau sevāniti ko e kau palōfita, ʻo u ʻā hengihengi, ʻo fekau kinautolu heʻeku pehē, mou tafoki muʻa takitaha mei hono ʻalunga kovi, pea mou fai e ngaahi ngāue ʻoku lelei, pea ʻoua te mou muimui ʻotua kehe ke tauhi ki ai, pea te mou toki nofo ʻi he kelekele kuo u foaki kiate kimoutolu mo homou ngaahi kui, ka naʻe ʻikai te mou fokotuʻu telinga mai, pea naʻe ʻikai te mou tokanga kiate au. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Sio ki he palopalema, ko e palopalema ko e kakai ʻIsileli, nau fanongo tonu nautolu ki he palōfita. ʻE fēfē ai e ʻaho ni, kāingalotu ʻoku ou tauhi, taimi kotoa pē ʻoku ou ongoʻi au, nau talangataʻa. ʻOku ou ongoʻi pē ʻe au, ʻoua noa, kapau ʻoku pehē e kakai naʻa nau fanongo tonu ki he leʻo e palōfita ʻa e ʻOtua, huonoa kitautolu he ʻaho ni. Meʻa mahuʻinga ke tau kole ki he ʻOtua, ke ne hanga ʻo fakavaivaiʻi e loto e kakai ʻoku tau tauhi, ke nau tali ʻetau ngaahi lea mo ʻetau ngaahi malanga, koeʻuhi ke fai ai honau liliu fakataha pē mo kitautolu. ʻOku ʻi ai pē mo e kau palōfita loi, hangē ko e meʻa naʻa tau lave ki ai ʻanenai, Selemaia vahe 14, Selemaia vahe 14. ʻOku lahi hono fakatokanga e kau palōfita loi, he ʻoku ou sio ʻoku tokolahi e kau palōfita loi he ʻaho ni. Lahi ʻenau lea holo he ʻaho ni YouTube, mo e Facebook, mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku nau ʻai e ngaahi malanga mālie, ka ʻoku ʻikai ke nau kei uki ʻenautolu e kakai ke tafoki ʻo fakatomala. Pea ko e veesi 13 ki he 16, pea u pehē, ʻAtonai ē, vakai ʻoku tala ʻe he kau palōfita kiate kinautolu, heʻikai te mou sio ki ha heletā, pea heʻikai ha honge kiate kimoutolu. Kae kehe, ʻoku ou tuku atu ʻa e melino pau ʻi he potu ni. Pea folofola ʻa Sihova kiate au, ko e loi pē ʻa e palōfisai ʻoku fai ʻe he kau palōfita ʻi hoku hingoa. Talaʻehai kuo u fekau atu kinautolu, pe talaʻehai kuo u fai ha tuʻutuʻuni ki ai, pe talaʻehai kuo u lea kiate kinautolu. Ko e vīsone loi pē mo e tongafisi mo e meʻa fakaʻaitoli mo e kākā ʻa honau loto. Ko ia ia ʻoku nau fai ʻaki ʻenau palōfisai kiate kimoutolu. Ko ia, ko e folofola eni ʻa Sihova ki he kau palōfita ʻoku nau fai ʻenau palōfisai ʻi hoku hingoa, ʻosi ʻoku ʻikai ko au naʻe fekau kinautolu. Ko e faʻahinga ʻoku nau pehē, heʻikai hoko ʻa e heletā mo e honge ki he fonua ni. Ko e heletā mo e honge, ʻe mate ai e kau palōfita ko ia. ʻIa, mou sio ki he folofola tonu hotau ʻEiki. Talamai kiate kitautolu. ʻOku lau atu mo e veesi 16. Pea ko e kakai ʻa ia ʻoku palōfisai ki ai e faʻahinga ko ia, ʻe liʻekina noa pē kinautolu ʻi he ngaahi hala ʻo Selusalema, ko e meʻa ʻi he honge mo e heletā, pea heʻikai tanu kinautolu ʻe ha taha. ʻA kinautolu mo honau ngaahi uaifi, mo ʻenau fānau tangata, mo fānau fefine, he ʻoku ou lilingi kiate kinautolu ʻenau kovi. Kāinga, mou fanongo ki ai, ʻikai ngata pē kau palōfita loi, ka ko e kakai ʻoku fanongo mo tui ki heʻenau ngaahi meʻa. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke sivisivi, ʻoua te ke ʻalu pē ʻo kumi holo kau tama malanga mālie. Manatuʻi ko e ʻikai ko e faifekau toketā kotoa pē Tohi Tapu ne ʻilo ʻene Tohi Tapu. Ko e kau faifekau toketā ko kimautolu, ko mautolu ʻoku faingofua taha ʻemau takiheeʻi kimoutolu. Ko hono ʻuhinga ʻoku ou fakaʻamu ai ke ke tangutu mo e Tohi Tapu. Sivi e meʻa kotoa pē ʻoku ou lea ʻaki pe ʻoku maʻu mei he Tohi Tapu. Pea ka ʻikai, pea ke liʻaki ʻe koe mo e maumau taimi. Meʻa mahuʻinga ia kiate kitautolu, siʻi e taimi ia ke kei tukuange hotau telinga ke fanongo ki he kau palōfita loi. Pea ʻoku ou pehē, ʻe kāinga, kapau ʻoku ke nofo he ngaahi siasi ko eni ʻoku nau ʻalu kehe kinautolu mei he Tohi Tapu. Ngaahi siasi talie fakasōtoma mo e ngaahi meʻa pē. Manatuʻi ʻe ʻikai te ke hao koe ko e taʻetui ki he meʻa ka ke nofo ai. He ʻoku ke poupou ki he kau faifekau ke ʻave hoʻo silini, tokoniʻi ʻaki e ngāue ko ia, mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ou pehē ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke tuʻu koe ʻo kumi ha feituʻu ʻoku malangaʻi e folofola. ʻOku ʻikai ke nofo ai ke fakahaofi ho laumālie, ko e sio ko e meʻa ʻe hoko, ko e kakai ko ē ʻoku nau tali e palōfisai ʻa e kakai loi, ʻe ʻikai tanu, ʻe liʻekina kinautolu, ʻe liʻaki noa pē kinautolu he hala, he ʻikai tanu kinautolu. Tonu ke tau ilifia pehē ki hotau ʻOtua. Sai, ko e ngaahi kuonga leva eni ʻo e kau palōfita. Kau palōfita senituli 8, ʻa ia ko hai kau palōfita senituli 8, ko ʻAisea, ʻĒmosi, ʻŌsea mo Maika. Ko e kau palōfita senituli 8, naʻa nau lea kinautolu ʻo fakatokanga e puleʻanga ʻIsileli, puleʻanga fakatahataha he ngaahi matakali ʻe 10, tuʻu ki he noate, kolomuʻa ki Samēlia. Ko nautolu naʻa nau fakatokanga kinautolu ki he tuʻunuku mai ʻa ʻAsīlia, ʻa ē he taʻu 722 K.M., kuonga muʻa. Fanongo ko ʻĒmosi ē. Meʻapango he ko e meʻa tatau pē naʻe hoko, naʻe ʻikai tali lelei ʻa e ngāue fakapalōfita ʻa e kau tangata ko eni, ka kuo ʻomai ʻa ʻĒmosi ke fakasīpinga ke taʻetali, ko e meʻa tatau pē ʻoku fai he ʻaho ni. Tuʻu mai e kau faifekau ʻo tātāpuni kitautolu ko eni ʻoku tau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ki he ngaahi meʻa hala ko ē ʻoku tui ki ai e siasi. Hangē ko e fakasōtoma mo e faifekau kakai fefine mo e ngaahi meʻa ko ia. Fanongo kau lau atu meia ʻĒmosi, ko e vahe 7 eni, pea ko e veesi 10 ki he 17. Pea ʻalu ai e fekau ʻa ʻAmasaia ko e taulaʻeiki ʻo Pēteli. Sai, ko Pēteli, ʻoku hangē ʻoku tau pehē ko Saione lahi ia ko ē ʻi Nukuʻalofa. Ko e kolomuʻa ia e lotu ʻi he puleʻanga ʻIsileli fakatahataha ngaahi matakali ʻe 10. Ko honau taulaʻeiki lahi eni ko e tangata ko ʻAmasaia. Fekau ʻe ʻAmasaia kia Selopoame, ko e tuʻi ʻIsileli, ke fakahā: Kuo puleakiʻi koe ʻe ʻĒmosi ʻi he lotolotonga e fale ʻo ʻIsileli. ʻOku ʻikai lava ʻe he fonua ke matuʻuaki ʻene ngaahi lea. He ko eni e lea ʻoku fai ʻe ʻĒmosi: Tokua ʻe mate ʻa Selopoame ʻi he heletā, pea ʻe mātuʻaki taki pōpula ʻa ʻIsileli mei hono kelekele. Pea lea ʻa ʻAmasaia kia ʻĒmosi: Siʻi tonga fisi, ʻalu, fei mo hola ki he fonua ʻo Siuta, pea ke kai meʻakai he potu ko ia, pea fai he potu ko ia hoʻo palōfisai. Kae ʻoua te ke toe palōfisai ʻi Pēteli, ko e falelotu ia ʻo e tuʻi, pea ko e fale fakapuleʻanga ia. Pea tali ʻe ʻĒmosi ʻo ne pehē kia ʻAmasaia: Naʻe ʻikai ko e palōfita au, pea naʻe ʻikai te u kau ki haʻa palōfita. Ka ko e tauhi manu au, ko e tama teleʻi sukamino. Pea naʻe toʻo au ʻe Sihova mei muimui ki he tākanga, pea folofola mai ʻa Sihova, ʻAlu ʻo fai palōfisai ki hoku kakai ʻIsileli. Pea ko eni, fanongo ā ki he folofola ʻa Sihova, ʻoku ke pehē mai ʻe koe, ʻOua te ke palōfisai ki ʻIsileli, pea ʻoua ʻe mokulu hoʻo lea ki he fale ʻo ʻAisake, ko e folofola eni ʻa Sihova: ʻE hoko ho uaifi ko e paʻu mutu ʻi he kolo, pea ko hoʻo fānau tangata mo fānau fefine te nau tō ʻi he heletā, pea ʻe tufa ho kelekele ʻaki ʻa e afo. Pea te ke pekia ʻe koe ʻi ha kelekele ʻoku taʻemaʻa, pea ʻe mātuʻaki ʻave pōpula ʻa ʻIsileli mei hono kelekele. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio ki ai. Ko ʻenau taʻetali, ko e taʻetali, he ko e tau pehē ko e palesiteni eni ʻo e siasi, Siasi Uēsiliana, naʻe nofo ʻi Pēteli. Ne taʻetali e lea ʻa e palōfita, talaange ʻe he palōfita ke ko e ʻuhi ko e taʻetali, ke mate koe, pea hoko ho uaifi ʻoʻou ko e paʻu mutu. Mou sio, fakamalaʻia ʻe he ʻOtua, ʻo aʻu ki he kau palesiteni, mo e kau faifekau pule, mo hai fua, ʻoku nau tuʻu ke taʻofi ʻa e lea ʻaki e folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau ilifia, tau foʻi. E lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ke fakatafoki e kuonga. Ko e kuonga ni kuo kovi, he kuo afe e siasi ia ʻo ne hanga ʻo papitaiso ʻa e ʻulungaanga ʻoku taʻofi ʻe he ʻOtua. Pea ko ʻene hū mai pē fakasōtoma, mou pehē toe taʻofi ʻe hai e feʻauaki, e mānumanu, ʻa e inu kava mālohi, ʻe hū kātoa mai e loi mo e meʻa kotoa pē ki loto siasi. Koeʻuhi ko e kiʻi foʻi, ko e kāmeli. Ko e kāmeli, ko ʻene tō mai pē kāmeli ki loto, haʻu kotoa ia mo e ʻū meʻa. ʻA ia, meʻa tatau naʻe hoko he kuonga ʻo ʻĒmosi, tau kole ki he ʻOtua, ke ʻoua naʻa pehē hotau kuonga ni, kuo fai hotau fakatokanga. Naʻe fakatokanga eni ʻo Tonga ʻo aʻu ki he tsunami mo e moʻunga afi. Taau mo hotau kakai ke nau tafoki leva ki hotau ʻOtua. Ko e kau palōfita senituli 8, senituli 7, ʻoku ʻi ai ʻa Nēhumi. Palōfita ko Nēhumi, ʻoku lea ʻa Nēhumi, ʻa ia ko e senituli 7, ko e senituli 8, ko e 900 ia ki he 800. Senituli 7, ko e 800 ia ki he 700. Senituli 6, ko e 700 ia ki he 600. 5, 600, ʻalu pehē hifo ai. Ē? ʻOku pehē ke hanga manatuʻi ʻetau talanoa. Sai, ko Nēhumi, ko e palōfita ia senituli 7, ʻoku lea ia fakatokanga e puleʻanga ʻAsīlia. Lea ia ki Ninive, ko e kolomuʻa ia ko ē ʻo ʻAsīlia, sio ki he meesi hotau ʻOtua. Ko e puleʻanga eni naʻe taʻetui ki he ʻOtua, ka naʻe nima ʻaki ia ʻe he ʻOtua ke tautea ʻa e puleʻanga fakatahataha ʻo ʻIsileli, ngaahi matakali ʻe 10, he taʻu 722. Pea naʻe lea ki ai ʻa Siona, pea toe ʻatu mo Nehumi ke lea ʻo kau ki Ninive, ke fakatafoki kinautolu ka naʻe ʻikai ha ʻutu ʻe hakea. Fanongo ko e lea eni ʻa Nehumi vahe 1, ʻe lau atu e veesi 1 ki he 3 mo e veesi 7 ki he 8. Ko e kavenga ʻa Ninive mei he taʻehāmai, ko e tohi ʻo e vīsone ʻa Nehumi ko e tangata ʻElekosi. Ko e ʻOtua fuaʻa mo faisāuni ʻa Sihova. Ko e taha faisāuni ʻa Sihova, pea ko ʻene meʻa ʻe taha ko e ʻita kakaha. Ko e taha ʻa Sihova ʻoku ne sāuni ki hono kau fakamamahi, mo tauhi ʻita ki hono ngaahi fili. Ko Sihova, ko e taha tuai ki he houhau, pea kaukaua ʻi he ivi, pea ʻikai ʻaupito te ne fakaʻatā ʻa e halaia. Ko Sihova, ʻoku ʻi ai hono founga ʻi he ʻahiohio mo e afā, pea ko e ngaahi ʻao, ko e efu ʻene taulaka. Veesi 7 ki he 8, ʻoku lelei ʻa Sihova, ko e hūfanga ia he ʻaho ʻo e ʻefihia, pea ʻoku ne ʻilo ʻa kinautolu ʻoku hūfanga kiate ia. Ko ia te ne fakangata ʻa e potu ʻo e kolo ko ē ʻaki ha lōmaki ʻoku mōia atu, pea te ne tuli hono ngaahi fili ki he poʻuli. ʻA ia ko ʻene talanoa eni ʻo kau ki Ninive, meʻa te ne fai, te ne fakangata e kolo, te ne fakaʻauha e kolo. ʻA ia, Nehumi ia ʻoku lea ia ʻo kau ki he teu fakaʻauha ʻe he ʻOtua ʻa ʻAsīlia. Ko e meʻa ko ia naʻe hoko he taʻu 612 K.M., naʻe hanga ʻe he puleʻanga Pāpilone ʻo fakaʻauha e puleʻanga ʻAsīlia, pea hopo hake leva mei ai ʻa e puleʻanga Pāpilone, Nepukanesa mo hono puleʻanga, ʻo hau ʻi māmani. Mei he taʻu 612 ia, ʻo toki ikuna ia he tuʻi Pēsia ko Kōlesi, ʻi he taʻu 539. ʻA ia ko e anga ia ko e fokotuʻutuʻu ko e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he hisitōlia māmani. Sai, ko e lea kau palōfita kuonga hono ono, senituli 6 K.M., ʻa ia ko e kau palōfita ko ia ko ʻIsikeli mo Selemaia, ʻoku nau lea ke fakatokanga ʻa e puleʻanga Siuta ke tuʻunuku mai ʻa e puleʻanga hau ko ē ʻo Pāpilone. Mahalo tau ʻosi lea pē ki ai, mahalo sai pē ke toe kiʻi lau atu pē muʻa neongo ʻoku ou vave ʻosi ʻeta taimi, tuku muʻa ke lau atu pē muʻa ʻIsikeli vahe 25, ʻIsikeli vahe 14. ʻI he fakaloloma ko e meʻa eni ʻoku fai hotau kakai. Fanongo ko e lau eni ʻa Sihova ki he, pea naʻe ʻomi kiate au ha tuʻunga meʻa ʻi he mātuʻa ʻIsileli ʻo nau nofo mai ʻi hoku ʻao. Pea hoko e folofola ʻa Sihova kiate au ʻo pehē, Hakoʻi tangata, ko e tuʻunga meʻa ni kuo nau tuku ʻenau ngaahi ʻaitoli ke ʻalu hake ʻi honau loto, pea kuo nau tuku ke feʻao mo kinautolu ʻa e tūkiaʻanga ʻoku nau kovi ai. Te u momoʻi tuku ā koā ke fai ha huhū pehē kiate au ʻe kinautolu. Fanongo ki ai, nau tauhi ʻaitoli honau loto, ka ʻoku nau kei ō pē ki he lotu. Nau kei ō pē ʻo kumi ki he folofola ʻa Sihova. Talaange ʻe Sihova, te ne fakaʻauha ʻi he kakai pehē. Siviʻi hotau loto, naʻa ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku tau ʻaitoli ʻaki hotau loto, naʻa ʻoku tau kei ʻofa kitautolu he lakanga mo e mafai, tau ʻofa kitautolu he tau fiemālie pē ko ē ki he kāingalotu mo e ngaahi meʻa pehē. ʻO lakangia ʻi heʻetau ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa eni ʻoku ne fakatokanga kitautolu mei he ngaahi meʻa ko eni. So, Selemaia vahe 25, fakahā ʻe he ʻOtua ia kiate kinautolu, ʻa e lōloa ko ē ʻo e meʻa te nau ō ʻo fai. Pea ʻe hoko ʻa e fonua ni kātoa, veesi 11. ʻE hoko ʻa e fonua ni kātoa ko e kaʻanga, ko e meʻa ke fai ai ha ofo. Pea ʻe ngāue ʻa e ngaahi puleʻanga ni ki he tuʻi Pāpilone ʻo 70 taʻu. Pea ka kakato ʻa e 70 taʻu, te u tautea ʻa e tuʻi Pāpilone mo e puleʻanga ko ia, Sihova ē mei he taʻehāmai, koeʻuhi ko ʻenau fai kovi, mo e fonua foki ʻo e kau Kalitea, ʻio, te u ngaohi ia ko e koto lala ʻo taʻengata. Mou sio ki ai. ʻA ia, ʻoku sameʻi ʻe he ʻOtua ia tuʻutuʻuni, ko Pāpilone te ʻange kātoa ki ai e ngaahi fonua ʻo māmani, ʻoku hā lelei ia kiate au. Ko e ʻuhinga ia ʻoku haʻanau lelei. Ka ʻi ai e ʻaho te u tautea ai ʻe au ʻa Pāpilone, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau tui mai kinautolu kiate au. ʻA ia, ʻoku pehē pē ngāueʻaki ʻe Sihova e ngaahi fonua ʻo māmani, Lūsia, Siaina, ngaahi fonua hau ʻo māmani. Nau taʻetui ki he ʻOtua, ka ʻoku ngāueʻaki pē ʻe he ʻOtua pē ʻa e hanga ʻe he ʻOtua ʻo tautea kinautolu. Ko e ngaahi kau palōfita ʻo e puleʻanga, ʻo e kuonga, kau palōfita senituli 6, ʻIsikeli ia mo Selemaia, ʻoku na lea ki he fakatokanga ʻa e puleʻanga Siuta ki he saute, ke tuʻunuku mai ʻa Pāpilone, ʻa ia naʻe hoko ia he taʻu 586 K.M. Ko e kau palōfita leva ʻo e foki ʻa e fakahē, senituli 5 ia mo e senituli 4 K.M., ʻa ia ko e foʻi toluʻi palōfita fakaʻosi ko ē ʻo ʻetau tohi fakapalōfita, ko Hakeai, Sakalaia, Malakai. Pea ʻoku nau lea kinautolu ʻo fakatokanga pē ʻa e tuʻunuku mai kiate kitautolu hono kotoa pē, nau lea fakatokanga kitautolu ki he tuʻunuku mai ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki. Malakai ia, ʻo e vahe 3, lau ko ē Malakai vahe 3, he vakai ʻoku tuku atu ʻeku talafekau, ʻe teuteu hoku hala ʻi he ʻao, ʻi ho ʻao, pea ko e ʻEiki ʻoku mou kumi ki ai, te ne haʻu fakafokifā pē ki hono temipale, ʻa ia ʻe tuʻunuku mai haʻu ʻa e ʻEiki. Talamai leva kiate kitautolu he vahe 4, vakai, ʻoku hoko mai ʻaho ko ē, ʻoku ne ulo hangē ha ngoto ʻumu. Pea ʻiloange ko e kau pauʻu mo e kau nofo ke fai kovi te nau hoko ko e veve, pea tutu kinautolu ʻi he ʻaho ʻoku haʻu, ko e folofola ʻa Sihova Sāpaoti. Seuke, he ʻikai te ne tuku kiate kinautolu ha aka pe ha vaʻa, kae hopo ʻa e laʻā ʻo e totonu kiate kimoutolu ʻoku ʻapasia ki hoku hingoa, pea ʻoku ʻi ai ha faitoʻo ʻi hono ngaahi huelo. Pea talamai leva he veesi, ongo veesi fakaʻosi ia ko ē Fuakava Motuʻa, ko au eni ʻoku ou fekau atu ʻeku palōfita ko ʻIlaisiā, ʻi he teʻeki hoko e ʻaho ʻo Sihova, e ʻaho lahi mo fakalilifu, pea te ne fakafoki mai e loto ʻo e mātuʻa ki he fānau, mo e loto ʻo e fānau ki heʻenau mātuʻa, naʻa ʻiloange te u haʻu ʻo taaʻi e fonua ʻaki ʻa e mala. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻe kāinga, ko ʻetau fakafetaʻi, koeʻuhi ko e kau palōfita ka, ko e ngaahi kau palōfita ē mo honau ngaahi kuonga, kau palōfita kimui ē mo honau ngaahi kuonga. Sai. ʻOku fē fatongia fakapalōfita ʻi he ʻaho ni? Tuku muʻa ke u leleʻi vave atu pē eni, koeʻuhi he kuo siʻisiʻi ʻetau taimi. Ka u hanga pē ʻo fakahinohino kia moutolu kāinga, ko e ngaahi fehuʻi pea ʻomai pē muʻa. Ko e kau faiako ko ē ʻo ʻIsileli, naʻe ʻikai ko e kau palōfita. Ko e kau faiako ʻo ʻIsileli, ko ʻenautolu ko ē naʻa nau akonakiʻi ʻa ʻIsileli ʻaki e Tohi Tapu, ko e kau taulaʻeiki. He ʻoku talanoa ʻa Malakai vahe 2 ki he kovinānite ʻa Sihova mo haʻa Līvai, ke ʻai maʻu pē ʻa e moʻoni ʻi hono ngutu, koeʻuhi ke ne lava fakafaikehekeheʻi ʻa e meʻa ʻoku ʻuli mo e meʻa ʻoku maʻa, ʻa e meʻa ʻoku hala mo e meʻa ʻoku tonu. Pea ko kinautolu e kau faiako ʻo ʻIsileli, mou meaʻi e taimi ko ē naʻe foki ai ko ē e fakahē, Nehemaia vahe 8, naʻe tuʻu hake ʻa ʻĒsela, ko e taulaʻeiki ia, ko e sikalaipe ia, ko e Līvai ia, mo e kau Līvai ʻo nau lau e Tohi Tapu, Nehemaia vahe 8 ia. Pea nau hanga fakaʻuhinga ke tō lelei ki he kakai. He ko e meʻa naʻe tala ʻe Sihova kia Mōsese, Teutalōnome vahe 30 veesi 10 ki he 12. Naʻe tala ʻe Sihova kia Mōsese, ko e kau Līvai, hiki e tohi, taʻu hono fitu kotoa pē, ʻe ui mai e kakai, pea hanga ʻe he kau Līvai ʻo lau e Tohi Tapu kiate kinautolu, he taʻu hono fitu kotoa pē. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻoku lave ki ai, he fakaʻeke mai e kakai kiate au, ʻoku tonu ke malanga pē kakai fefine koeʻuhi naʻe ʻi ai e kau palōfita. Naʻe ʻi ai e kau palōfita fefine moʻoni. Ka naʻe ʻikai ko kinautolu, naʻe ʻikai ko e kau palōfita ē naʻa nau hoko ko e kau faiakonaki ʻo ʻIsileli. ʻOku kehekehe e fai palōfisai, ko e fai palōfisai, ʻoku maʻu fakahā kinautolu meia Sihova. Ko e kau faiako ʻo ʻIsileli, kau taulaʻeiki, naʻa nau akoʻi kinautolu e meʻa kuo hiki tohi. Pea ʻoku pehē pē ʻi he ʻaho ni. Hono fakafaikehekeheʻi ʻe Paula ʻi he Fuakava Foʻou ʻa e lea fakapalōfita pe ko e malanga palōfisai, ʻa ia ʻoku ne fakaʻatā ai ke kau ki ai ʻa haʻa fafine. Ka ʻuluaki Kolinitō vahe 11 veesi 4 mo e 5, ʻoku ne tuʻutuʻuni ʻe ia kuo pau ke ʻai e tatā pe ko e veili e fefine kotoa pē ʻoku lea fakapalōfita, pe ʻoku malanga fakapalōfisai. Pau ke ʻai hono tatā pe veili. Pea ʻoku ne fakahinohino ʻe ʻuluaki Kolinitō vahe 14 veesi 29 ki he 32. Sai pē ʻoku lau atu e ngaahi meʻa ʻoku ou tui ke mamata mai pē ki ai he tau lā, ʻe ke toki ʻalu koe ʻo kumi e ngaahi potu folofola. ʻOku ne hanga ʻo faleʻi ko e lea fakapalōfita ʻoku ʻuhinga ia ko e meʻa fakahā ʻoku mai mei he ʻOtua ki ha taha. Pea ʻe lava ke tuʻu hake leva ia ʻo lea tahataha pē ʻi he siasi, kae siviʻi ʻe hono toe, telia naʻa haʻu ia mo ha faʻahinga meʻa ʻoku kauhala kehekehe pea mo e folofola ʻa e ʻOtua ko ē naʻe ʻosi fakahā mai he kau palōfita, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke loi ʻOtua. Mou meaʻi ko e meʻa naʻe hoko ʻi he Siasi ʻIunaitingi ʻa eni ʻAositelēlia ni, naʻa nau tātāpuni fale nautolu ia pea nau ō mai he konifelenisi ʻe 2018, pea nau ō mai nau talamai kuo lea ange e Laumālie ʻoku sai pē fakasōtoma ai. ʻOsi ke tau ʻilo, ko e meʻa ʻoku tau ʻilo ʻoku loi e meʻa ko e Laumālie ʻuli ia, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai malava hotau ʻOtua ke loi. Taitusi vahe 1 veesi 2, Hepelū vahe 6 veesi 18. Meʻa pē taha ʻoku ʻikai ke lava hotau ʻOtua ke ne fai ko e loi. Kapau naʻa ne folofola ʻaki ha meʻa ʻi muʻa, ʻikai ke ne toe talamai he ʻaho ni ʻoku kehe e meʻa ʻoku ne fakaʻatā ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tonu ke ke ʻilo ai ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku fai moʻoni. ʻIkai ke ne toe ʻomai ha laumālie he ʻaho ni. Ka ha laumālie ʻoku lea ke fakapapau, ha laumālie ʻoku ne talamai ʻoku lea e laumālie ʻoku tonu ke malanga pē kakai fefine mo honau faifekau. Ke ʻilo koe ko e laumālie ʻuli ia, ko e laumālie tēvolo. Ko ia ʻoku fepaki ia mo e meʻa ʻoku fakahinohino ʻe he ʻaposetolo ʻi he 1 Tīmote vahe 2 veesi 11. ʻOku ʻikai te u tuku ʻa e faiakonaki ki he kakai fefine ʻumaʻā ʻa e pule ki he tangata. ʻA ia, ʻio ko e ʻaho ni, ʻio ʻoku ngofua pē ki he kau fefine ke lea fakapalōfisai. Naʻe meʻa naʻe ui ko e pōlotu ʻaho hotau Siasi Uēsiliana, naʻe ʻatā. Ka naʻe ʻuhinga e pōlotu ʻaho ia ke lea tahataha, ha toko ua pe ko ha toko tolu. ʻI ha meʻa ʻoku nau fie vahevahe ki he siasi, he pehē ʻe Paula, kapau ʻoku ʻi ai haʻo hiva, pe ʻoku ʻi ai haʻo folofola, haʻo akonaki, pe ko haʻo meʻa fakahā, ʻa ia ko e ngaahi meʻa ʻoku tonu ke nau tuʻu ʻo lea ʻaki. ʻO lea ʻaki e siasi, kau fefine, ke poupou, ke fakalotolahi e siasi. Ko e ʻaho ni foki ia, kuo ʻi ai e pōlotu ʻaho ia ʻo hangē ha kapa kuka e falelotu ia. ʻOku ʻikai ke tau lava ʻo fanongo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Moʻoni e lau ko ē ʻa Paula ko ē ki he kau lea kehekehe. Nau ō mai ko e lea kehekehe ko ē siasi. Pea haʻu ha taha ia ʻo fanongo te ne pehē, mahalo ʻoku nau sesele. ʻOku ʻikai ke mahino pe ko e hā e meʻa ʻoku nau lea ʻaki. Ka ko ʻeku ʻuhinga ē, ko e fatongia fakapalōfita ia he ʻaho ni, ʻoku ʻatā pē ke lea kakai fefine ka ʻoku kehe ia mei he meʻa ko ē ʻoku ui ko e malanga ʻaki e folofola. He ʻoku pehē ʻe Paula ko e malanga ʻaki e folofola ko e meʻa ʻoku fai ʻe Tīmote mo e kau faifekau ko ē ʻoku fokotuʻu ʻe he siasi ke nau hoko ko e kau faifekau tangata. 1 Tīmote vahe 3, ko nautolu ē ʻoku nau fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Ko e faitatauʻanga e tuʻunga fakahisitōlia ʻo tautolu mo e kau palōfita, tatau tofu pē, naʻe tuʻunuku atu e fakamaau ʻa e ʻOtua kiate kinautolu, ongo puleʻanga ko ē, puleʻanga ko ē ki he tokelau, puleʻanga ʻIsileli, tuʻunuku atu e fakamaau ʻa Sihova he taʻu 722 K.M., pea lea e kau palōfita ke nau tafoki mo fakatomala. Tuʻunuku atu ʻa Pāpilone ki he puleʻanga Siuta ʻi he tokelau, lea ʻa Selemaia, mou tafoki, mou fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova. ʻAho ni, pehē tofu pē mo kitautolu. ʻOku tuʻunuku mai e mate mo e fakamaau ʻa Sihova, he Hepelū vahe 9 veesi 27. Tuʻutuʻuni ki he tangata kotoa pē mo e fefine kotoa pē, mate tā tuʻo taha pea hili ia, fakamaau pē. Talamai 2 Kolinitō vahe 5 veesi 10, te tau tuʻu kotoa pē he ʻao ʻo e fakamaauʻanga ʻa e ʻOtua. Talamai Ngāue vahe 17, kuo ʻosi kotofa ha ʻaho fakamaau. Pea ko e fakamoʻoni ko ē ʻo e ʻaho fakamaau kiate kitautolu ko hono fokotuʻu ʻo Sīsū mei he pekia. Ko e hā leva e faitatauʻanga ʻo e kuonga fakahisitōlia ʻo tautolu mo e kau palōfita? ʻOku taau ke malangaʻi fakatomala ʻi he ʻaho ni, he ʻoku tuʻunuku mai e fakamaau ʻa e ʻOtua. Kāinga, hangē pē ko ʻeku lea ʻanenai, ka ʻoku ʻi ai ha fanongo fielelei. Kapau ʻoku ʻi ai e kau faifekau ʻoku ʻikai ke nau malanga atu e fakatomala, ke ʻilo ko e kau palōfita loi ia. Meʻa ʻoku ou uki kimoutolu he ʻaho ni ki ai, tafoki. ʻOku ʻikai ke ngata pē heʻetau tokanga ki he fakasōtoma mo e malanga e kau fefine mo ʻenau faifekau. Ka ʻoku ʻikai ke tau tokanga ki he loi. Ko ʻetau anga fakatonga e loi. Talamai ha taha haʻu ke, te ke haʻu ʻanai ke tau lotu. ʻIo, te u ʻalu atu, kuo ʻosi ʻilo pē ke ʻikai te te ʻalu ki ai. Ko ʻetau anga fakatonga e loi. Tonu ke tuku mo e ngaahi meʻa ko ē. ʻA e mānumanu. Ko e meʻa ʻilonga ʻaupito ia heʻene mānumanu, sio pē ha taha ia ʻoku sai ha ngāue ha taha meheka ia. Ko e ʻuhinga mānumanu e lakanga e tokotaha ko ia. Tau fakaʻamu ke fakafoʻou ʻe he ʻOtua hotau laumālie kotoa pē ngaahi meʻa. ʻEiki, mau kole kiate koe ke ʻoua naʻa ʻiloange ʻoku fakafefeka homau loto, he tuʻunuku mai hoʻo fakamaau kiate kimautolu kotoa pē. Fakatafoki kimautolu kotoa pē, ʻEiki. Fakatafoki ʻaki e ivi ho Laumālie Māʻoniʻoni ko ia ʻoku haʻu ke ne fakatafoki kimautolu. Pea ke fakalotofoʻou, pea ke fakafoʻou muʻa kimautolu he meʻa kotoa pē. Pea ke tuku he ʻaho kotoa pē ke mau ʻai ke mate meiate kimautolu e ngaahi angaʻuli kotoa pē. Pea ke fakaivia kimautolu, fakalototoʻa kimautolu ke mau lea ki he ngaahi meʻa ʻoku tonu ke fakatafoki e toʻutangata. Pea mau tuʻu ʻo hiki mei he ngaahi feituʻu ʻe tuʻutāmaki ai ʻemau moʻui. Pea ke ʻaloʻofa mai kiate kimautolu, ʻEiki. Hanga ʻo ngaohi kimautolu he ʻaho kotoa pē ke mau taau mo hēvani, mo e moʻui taʻengata ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku pehē ke tau toki lele ʻetau kiʻi kuisi he uike kahaʻu. Ko ena kuo mou ʻosi maʻu pē ʻetau nouti, mou hikihiki pē, kapau te ke ʻalu ki ai. Ko e ngaahi fehuʻi pē, hangē pē ko ʻetau ngaahi fehuʻi ko ē, ka ʻoku sai pē ke toki ʻatu pē ngaahi fehuʻi uike kahaʻu, tau kamata ʻaki he uike kahaʻu, ē? Ko e ke kiʻi foki ʻo sio he lolotonga uike ko eni, pea tau toki hanga leva ʻetau kiʻi kuisi he uike kahaʻu. Ko e hā e fehuʻi mei heʻetau lecture ko ē ʻaho ni? Ko e hā e fehuʻi? ʻIo. ʻIo. ʻIo, ko e hā e ʻIo. ʻIo, ʻio. ʻI he fehuʻi pē ko ē, ʻoku pehē nai, pehē he kau ʻIsileli ke nau fili ʻa honau tuʻi pē ʻo nautolu. Ko e ʻuhinga ko ʻenau ilifia ko eni ki he ʻOtua pe mātuʻaki ʻuhinga kehe pē. ʻO ʻuhinga ʻenau fili honau tuʻi. ʻIo, ʻa ia ko ʻenau fili, ʻuluaki fili ē ko honau ʻuluaki tuʻi ʻa Saula. ʻIo, naʻe ʻikai ke nau, ʻenau talanoa ki ai ko ʻenau fai angahala ia. ʻA ia ko honau tuʻi ʻa Sihova. Ka ko ʻenau tuʻutuʻuni ko ē ke fili hanau tuʻi, ko ʻenau fakafisingaʻi ʻa Sihova. Pea naʻe folofola pē ʻa Sihova kia Samiuela. He naʻe loto mamahi foki ʻa Samiuela heʻenau kole ki ai hanau tuʻi. Pea folofola ange ʻOtua, ʻoua te ke loto mamahi koe Samiuela, ko koe ʻoku nau fakafisingaʻi. Ko au ʻoku nau fakafisingaʻi, ke hoko ko honau tuʻi. ʻA ia ko e meʻa naʻa ku lave ki ai he uike kuo ʻosi, ko e taha ia e ngaahi angahala lalahi ʻa ʻIsileli. Ka naʻe ngāue pē ʻOtua ia ai ʻi he fokotuʻu ha tuʻi. Ko hono moʻoni naʻe ʻosi fai pē faleʻi ia ʻe Teutalōnome vahe 17. ʻO ka ʻiloange ʻoku nau aʻu ki he fonua, pea nau loto ke fokotuʻu ha tuʻi. Hangē pē naʻe ʻosi toka meaʻi pē he ʻOtua ia, ʻe ʻi ai pē ʻaho te nau fiemaʻu ʻe nautolu ia ke fokotuʻu hanau tuʻi. Pea ne hanga fakahinohino kiate kinautolu ʻa e anga ʻo e tuʻi ko ē te nau maʻu. Ka ko e ʻio, ko ʻenau fai angahala ia ki he ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e ngaahi angahala lalahi ʻo e Tohi Tapu, ʻo kau ai pē mo hono fakapoongi e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe palani pē ʻOtua e ngaahi angahala lalahi ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke fai angahala e ʻOtua ʻi heʻene palani ʻo e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia ko e taha ia ʻo e ngaahi meʻa ʻoku tau ʻilo pē mei he Tohi Tapu. ʻE fai māʻoniʻoni pē ʻOtua heʻene palani e ngaahi meʻa kātoa ko eni. ʻO, talanoa tau ki he konga ko Mōsese ʻa e ilifia e kakai ko ē ki he ʻOtua heʻenau fuofua fetaulaki ko ē ʻi Moʻunga Sainai. Pe naʻe kau ai ʻenau ilifia ko eni, pea nau fili ʻe nautolu ko eni ki he tuʻi, pe ko ʻenau mahino mai pē ko ʻenau mātuʻaki fai angahala pē. ʻIo, naʻe ʻikai ke nau ilifia nautolu. ʻIo, naʻe ʻikai ke nau ilifia nautolu ia ki he ʻOtua. He foʻi meʻa ko ia. ʻIo, mo ʻenau pito lau, ʻa ia ko e ʻuhinga foki naʻe ko e ʻuhinga ia. Naʻa nau ilifia ki he ʻOtua pea nau kole ke lea mai ha tangata, kae ʻoua lea mai, kae ʻoua toe lea mai ʻOtua tapu mo ia. Pe naʻa nau ilifia ki he ʻOtua heʻene hoko ko honau tuʻi, ʻuhinga naʻa nau fili ha tuʻi ko e tangata, ʻikai. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga pehē tatau ē mo ē. Ko ʻenau mātuʻaki fai angahala pē kinautolu heʻenau fakaʻamu. Heʻenau fakaʻamu nautolu ke ʻi ai ha tangata. Mahalo ko e anga fakatangata pē foki ia. Tau ke ʻi ai ha tangata ke ne hanga tataki kinautolu. ʻIkai ke. Ka ko e tau sio ki he palani ʻe he ʻOtua e ngaahi meʻa ko eni. Fakaofo ʻaupito kiate kitautolu, ē? Pea te tau ʻalu ʻo tau fifili ʻo aʻu ki he, ko e taha e ngaahi misiteli ʻo e Tohi Tapu, pe naʻe anga fēfē ʻa e tafoki ʻa Sētane ia ʻo angatuʻu ki he ʻOtua. Ē, ko e feifeu, ko e fifili maʻu pē ki ai. Ko e feifeu ia toki vete ange mei ʻitāniti. Ko hono ʻuhinga foki pea te ke fakakaukau ki ai, kapau ʻoku puleʻi ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē. Naʻe fakatafoki ʻa Sētane ia ke angatuʻu ki he ʻOtua. ʻI he palani pē ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e fakamatala ko ia mei he Tohi Tapu. ʻAsi mai pē ʻa Sētane ia e ngata ia he kamataʻanga, ko e taha ia e ngaahi meʻa naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua. Pe naʻe fakatupu ia ʻe he ʻOtua ʻoku ʻosi angatuʻu pē ia ki he ʻOtua pe ʻikai. Pe naʻe fakatupu ia ʻe he ʻOtua pea toki angatuʻu ki he ʻOtua. ʻIkai ke tau maʻu ʻe tautolu e fakamatala ko ia, ka ʻoku tau ʻilo pē ko Sētane, ko e angatuʻu ia ki he ʻOtua. Mālō. ʻIo, ʻa e fehuʻi. ʻOku sai ʻaupito e ngaahi fehuʻi ko ē. Ko e kātaki faifekau, ko e kiʻi fehuʻi pē felāveʻi mo e lave ko ē kia Sētane. Ko ia. Ngā, ko e meʻa pē naʻa ku faʻa fifili ki ai. He kamataʻanga, kamata foki ʻa e angahala mei ai. Ka naʻe anga fēfē, he ʻoku tau mahinoʻi, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha angahala ʻi hēvani. He naʻe anga fēfē, lolotonga pē ʻa e nofo ʻi hēvani, ko e haʻu e angahala mei fē. Ko ia. Ko e meʻa ko. ʻOku ʻi ai ko e kiʻi foʻi konga pē ʻoku ou lau ia. I start my chores for the night to make sure the house. Tohi ʻa Taniela vahe 7. ʻOku ou sio ai, ʻoku hangē pē kiate au ʻoku ʻata mei ai e meʻa naʻe hoko. ʻOku ou sio pē kau hanga lau atu e kiʻi konga. Ko e Taniela vahe 7 foki ʻoku ngāueʻaki, ko e vahe 7 eni ʻoku ʻasi ko e hāʻele hake ko ē ʻa Sīsū ko e ʻafio mei he toʻomataʻu e Tamai, ko Taniela vahe 7. Ko e fānau tama ʻa tangata, ko e fānau tama ʻa tangata, ko e lea ia meia Taniela. Ko e lea ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū kiate ia. Ka ko e foʻi lau ʻa Taniela vahe 7 pea ko e veesi 3 kau laulau atu mei ai. Pea naʻe ʻalu hake ha fuʻu manu ʻe fā mei he tahi. ʻO, tuku ʻo lau atu mei he veesi 1. ʻUluaki taʻu ʻo Pelesasa ko e tuʻi Pāpilone, naʻe misi ʻa Taniela pea hā ki hono ʻulu ngaahi vīsone ʻene toka. Toki tohi ʻe ia ʻa e misi, ko hono kakano naʻa ne fakahā. Lea ʻa Taniela ʻo ne pehē, naʻa ku sio pē vīsone poʻuli, pea ʻiloange ko e matangi ʻena ʻe fā ʻo langi ʻoku pā mai ki he tahi lahi. ʻA ia ko e fuʻu matangi. Ko e lea matangi ʻi he Tohi Tapu, ko e ʻuhinga pē ko e laumālie. ʻA ia ko hono ʻai ʻe taha, naʻe fuʻu laumālie ʻe fā ʻoku pā mai ki he tahi. Naʻe haʻu ko e laumālie ʻe fā ʻo langi. ʻA ia naʻe haʻu pē mei langi ʻo pā ki he tahi. Pea ko ʻene pā ko ē ki he tahi, pea talamai leva ʻe sio leva ʻa Taniela. Pea ʻalu hake ha fuʻu manu ʻe fā mei he tahi, nau takitaha ha anga. Ko e ʻuluaki naʻe hangē ha laione, pea naʻe ʻiate ia ʻa e kapakau ʻo e ʻīkale. Naʻa mou sio pē kae ʻoua ke fusi hono kapakau, pea mahiki ia mei he kelekele ʻo ʻai ke tuʻu fakaveʻeua, hangē ha tangata, mo ʻange ki ai ha lotoʻi tangata. Pea ʻiloange ko ha manu ʻe taha ko hono ua, hangē ha pea, pea mahiki hono tafaʻaki ʻe taha. ʻA ia ko e ngaahi manu fekai ʻe fā. Pea ʻosi ia kau pea talamai, ko e manu fekai ʻe fā, ko e, ʻa ia ko e, manatuʻi ko e laumālie mei langi naʻe haʻu ʻo ne langaʻi hake e foʻi manu fekai ʻe fā ko eni. Pea talamai leva ko nautolu ia, ʻoku nau tuʻu ʻo angatuʻu ki he fānau tama, ki he taloni ko eni fānau tama ʻa tangata, ʻoku fokotuʻu ʻi he kuonga ko ē ʻo Taniela. ʻOku sio ki ai ʻa Taniela he vīsone. Ko e ʻoku talanoa ko ē ki he laumālie naʻe haʻu pē mei langi ʻo ne fakatupu ʻa e ngaahi laumālie angatuʻu ko eni. Hangē kiate au ko e kupesi ia ʻo e meʻa naʻe hoko ko ē ʻi he kamataʻanga, ke tupu ai ʻalu hē ʻa Sētane. Ko e ʻuluaki meʻa ia, ʻa ia ko e tupu ai ko e ngaahi pē ngaahi meʻa naʻe hoko fakalangi pē. Ko hono ua, ko e foʻi lea ko ē ko e olopoto. Ngāueʻaki foki ia ʻa Sētane. Ko e olopoto, ʻoku ʻuhinga lelei ʻaupito pē hono ngāueʻaki he tohi Palōvepi. ʻUhinga olopoto ko e tokotaha fakapotopoto ʻa e anga ʻene sio. Ka ʻoku lava, ʻa ia ʻoku lava e olopoto, ko e faʻahinga ʻulungaanga ʻoku ʻave ʻe he ʻOtua, ʻe lava ke ngāueʻaki ki he lelei. Pea toe lava pē ke ngāueʻaki ki he kovi. ʻA ia, ko e ngata pē naʻa ne maʻu e meʻa ko e ʻoku talamai ko e olopoto taha ia ʻo e fanga manu kotoa pē naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua. ʻA ia naʻe lava pē ke ngāueʻaki ki he lelei. Naʻe mei lava pē ke ne ngāueʻaki ki he lelei. He naʻa ne ngāueʻaki ʻe ia ki he kovi. Naʻe anga fēfē hono tupukoso ʻi hono laumālie ke ne ngāueʻaki ki he kovi? ʻOku ou tui ko e fakakaukau ko ē, ko e laumālie ko ē naʻe haʻu mei he langi ʻo fakatupu e manu fekai ʻe fā, ʻoku nau tuʻu fakaangatuʻu ki he fānau tama ʻa tangata ʻoku fakanofo ʻi hono taloni, ʻoku fakakaukau ko ha meʻa pehē nai naʻe hoko ʻi he palani fakaofo ʻa e ʻOtua naʻe fai. He ko hono moʻoni ko e kātoa e ngaahi meʻa ko eni pea te fakakaukau ki ai. Ko e tumuʻaki ʻo e palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ke fakahaofi kitautolu, huhuʻi kitautolu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He talamai naʻa mo e Lami, naʻe ʻosi feia pē ia ʻi ʻitāniti. ʻOku talanoa ko ē Fakahā vahe 13 veesi 7 mo e 8. 1 Pita vahe 1 veesi 18 ki he 20. Naʻe ʻikai ke fai ko haʻatau huhuʻi ʻi ha meʻa, ha meʻa ʻauha, siliva pe ko ha koula. Ko e toto, ko e taʻataʻa ʻo e Lami taʻemele, ko e Lami taʻemele ko ē naʻe feia ia talu mei he teʻeki ai ke tanupou ʻa māmani. ʻOsi tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ia ʻe fai hotau fakamoʻui. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga, ko ʻetau talanoa ko eni, ko ʻetau fifili ki he anga e palani ʻa e ʻOtua, ke fai hotau fakamoʻui ʻaki e Lami ʻavehia ʻa e ʻOtua. Tau fakafetaʻi ko ʻetau ʻilo pau ʻe tautolu hotau fakamoʻui he ʻaho ni. Ka tau fifili pē ki he ngaahi meʻa ko ē, ka ʻoku ou tui ko ʻetau fifili ʻe fakangatangata pē ki he meʻa ko ē ʻoku fai ni tautolu ki he Tohi Tapu. Pea ʻe fakaʻosi ʻaki pē haʻatau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. ʻĒmeni. Sai, ʻoku ʻi ai e ngaahi fehuʻi? ʻOku ofi atu pē hono tali hoʻo fehuʻi. ʻIo, ʻio, mālō. ʻIo. ʻOku fakamālō atu e mau akonaki lelei. Mālō. ʻOku ou nofo au ia ʻi he fehuʻi ko ia. ʻOku ou lolotonga ʻi he kāinga ʻi he siasi ko ia, ʻi he Metotisi, ē. Ko ia. Ka ʻoku ou nofo ʻi he fakakaukau naʻa ke laveʻi. Fakakaukau ko e siasi ʻo e ʻEiki ko e kakai kuo ʻosi huhuʻi. Ka ʻoku ou tui kapau ko e kakai kuo ʻosi huhuʻi, ʻoku nau ʻosi fai ʻenautolu e fakatomala. Ka ʻoku nau ʻi he lolotonga ʻo e fuʻu siasi ʻoku faingataʻa. Ko ia. Ka ʻoku ou toe loto lahi au ia ʻi he fuʻu fakakaukau, kapau kuo te ʻosi maʻu pē kita ʻa Sīsū Kalaisi ko e huhuʻi. ʻOku ʻi ai pē ngaahi faingataʻa kehekehe te paki mo ia. Ka ʻoku hangē kiate au ʻoku malanga loto lahi fakakaukau ia. ʻOku ʻi ai pē kapau ko e kakai kumi ha feituʻu, ē? Ko ia. Ko ia. ʻOku ʻi ai e taha naʻe fakakaukau tānaki mai ia. ʻI he ʻoku faingataʻa ke te feinga e kakai kakai ke mavahe. Ka ko e feinga e kakai, nau fakatomala pē nautolu ia ʻo. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ki fakatalanoa atu. ʻIo. Ko e moʻoni foki, ʻa ia ko e ʻīsiu ko e Metotisi, ē? Pea mo e Uniting ʻi heni, mo e Metotisi ko ē, ʻa e Metotisi ʻAmelika, ē? ʻE tokolahi taha hotau kau Tonga ʻoku nau nofo he ngaahi Metotisi ko eni tali e fakasōtoma, pe fēfē. Pe te nau lava pē nautolu ʻo moʻui pē ai. Ko e toe ko e fakatokanga ko ē ʻAisea Tohi Tapu ia. Ko e kakai ko ē naʻa nau haʻu mei ʻIsipite ko ē, ʻa ia naʻe huhuʻi kinautolu ʻe he ʻOtua, pea fakahā ʻaki e toto e lami Pāsova, pea fakahaofi ʻaki kinautolu e Sikaina ʻi he Tahi Kulokula. Manatuʻi naʻa nau tō kotoa pē ʻi toafa ko ē ko ʻenau talangataʻa. Ko e meʻa lahi, ʻenau talangataʻa. Pea ko ʻeku sio ko ē ki he siasi, koeʻuhi kuo afe e siasi ʻo talangataʻa. Ko e ongoʻi ko e kakai ʻoku nau nofo he lotolotonga e siasi, ke nau kau pē mo kinautolu he tō, koeʻuhi he nau kau he fuʻu fononga. Ko e fuʻu fononga ai. Ko e ʻikai ke nau kau ha fononga kehe, ko e fononga ʻoku nau kau ki ai. ʻA e fuʻu fononga ko ē ʻo e siasi kovi ko ē naʻe ʻi he toafa. Siasi naʻa nau fakaʻikaiʻi e ʻOtua. Pea ko ia, ko e ʻuhinga pē ko e meʻa, manatuʻi ko e talanoa ko ē ko eni ʻe ʻAisea, ko e meʻa tauʻatāina pē ia ʻa e tokotaha ke ne tuʻutuʻuni ke ne moʻui, pe tuʻu ʻo hiki pe ʻikai. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻi ai ha ʻaho ke tuʻu hake ʻa e ʻOtua pea ke pehē ange, naʻe ʻikai ke talamai ʻe he faifekau ia kia au ke u hiki, ke u mavahe mei he meʻa naʻe fai. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga pē ke maʻu atu pē hoku toto kia koe ʻAisea, ko e pehē pē au ia he kuonga ʻo e taimi ni, ʻe ʻikai hao e kakai ia ʻenau nofo pē he fuʻu loto, ʻi he funga vaka ko eni. Ko e funga vaka ia, ko e pilikimi ia ʻa e kakai, kuo nau hiki nautolu mei he ʻOtua ko ē ʻo e Tohi Tapu. Manatuʻi ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu ko e ʻOtua ʻoku ne taʻofi e fakasōtoma. Pea kapau ʻe lava pē ke tau pehē, tau kei lotu pē ki he ʻOtua ko ia. Ka ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke tau lotu tautolu ki he ʻOtua ko ē, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻia Sīsū ʻo uki e fakatomala. Manatuʻi ko e tala eni ia ko ē ʻa e Metotisi he ʻaho ni, mo e ngaahi siasi fakasōtoma, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke fakatomala ʻa e angahala ko ē ko e fakasōtoma. Ka naʻe haʻu ʻa Sīsū ia ʻo talamai he kamataʻanga pē ʻene malanga, mou fakatomala, ʻo tui ki he kosipeli. ʻA ia, ko e meʻa pē ʻoku ou ʻilo mei he Tohi Tapu, ʻoku ou fakaʻamu ke fakalototoʻa kiate koe ʻe ʻAisea. Ko e meʻa ko eni ʻoku totonu ke ke lotu ki ai. He ʻoku ou fanongo maʻu pē au ki he meʻa ko ena he kau Metotisi mei Nuʻusila. Mau fakafetaulaki maʻu pē. Fanongo maʻu pē ki heʻenau talanoa e meʻa ko ena. Ka ko au ia ʻoku ou lifusia au he fakakaukau ki heʻenau faʻahinga talanoa ʻoku fai. ʻO hangē te nau pilikimi pē nautolu mo e siasi mate ko eni, ka te nau hao pē kinautolu mei he fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ou pehē pē au ke fakatokanga kotoa pē kitautolu. Ko e feituʻu ʻoku te pilikimi ai, ʻoku mahuʻinga ke te pilikimi mo e kakai ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku nau muimui ki he folofola tonu ʻa hotau ʻOtua. Koeʻuhi ke mahino te tau hao kotoa pē mei he houhau ʻoku tuʻunuku mai kiate kitautolu kotoa. Kae kehe, ʻoku ʻikai ko e fakasōtoma pē foki he ko e fakasōtoma he, ko e tafaʻaki ʻe taha, ko e malanga mo e faifekau e kakai fefine, ʻoku tui ki ai e kau Metotisi ia ko ē ʻAmelika, mo e toenga kau Metotisi ko eni Tonga, mo e ngaahi feituʻu ko ia. Ko e ongo angahala ia, ka ʻoku fiemaʻu pē hono ʻomi ke tau moʻui ko ē naʻa-tautolu. ʻE fakatokanga pē mo tau ki he ngaahi meʻa naʻa nau lave ki ai ʻanenai. ʻIo, ka ko hoʻo ʻomai, ko e siʻi faleʻi pē ʻoku fai, ʻAisea, ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa pē au ki he hā e tuʻutuʻuni te ke fai, fiemaʻu ke ke lotu mo kole ki he ʻOtua. Ke ne hanga ʻoatu ha poto mo ha ivi mo fakahinohino koe. Ko hono moʻoni foki ʻoku ou sio au ia ko e hā leva e ongo meʻa te ke ʻalu ki he Uēsiliana. Ko e hangē pē ko e hopo pē mei he kulo ke fakapako. Totonu ke ʻi ai ha feituʻu ia ha feituʻu te te sio ki ai ʻoku akoʻi lelei ai e Tohi Tapu. Ko hono moʻoni ʻoku ou sio ko hotau ngaahi siasi ko ē naʻe ʻalu meiate kitautolu, ngaahi siasi Tonga. ʻOku meʻa pē ʻoku nau kei puke tuʻu ʻe nautolu ia ʻa e tui fakatohitapu, ngaahi siasi Tonga. ʻOku kei ʻai tata e kau fefine ai. ʻOku kei faifekau pē mātuʻa tangata, pea kei malanga e mātuʻa tangata. Ko e moʻui foʻou, ko e maama foʻou. Ko ʻeku ʻuhinga ʻeku talanoa ki he, ʻoku ʻikai ko e ongo meʻa pē ke tau fili mei ai, ko e hopo mei he Metotisi ki he Saʻu Tātā. He ko e pē ngaahi kāinga ʻoku nau kei tauhi e tukufakaholo ko ē naʻa tau haʻu ʻaki ʻo talu mei muʻa he Uēsiliana. Ko e ngaahi meʻa ko eni, sio, toki kamata mai pē eni fakasōtoma ia he 2000 tupu. Toki kamata mai pē malanga mai faifekau e kau fefine 1988 ʻi he Siasi Uēsiliana. Ko e ngaahi meʻa kimui ni mai. Ka ko ʻeku ʻuhinga ko e ongo option ni. Te faifekau, te faifekau. ʻIo. Tau fuʻu moʻunga muʻa ko e siasi. Ko e hangē kiate au ʻosi maumauʻi he kau tangata ia ko e sino ʻa mai. ʻA e siasi. Kapau te tau nofo ʻi he fakakaukau ni ʻa e siasi ʻo e ʻEiki. ʻOua te, nofo pē tautolu ia, ʻoua ui pē tau te hangoni, ʻa pē tau nofo ʻi siasi Metotisi. Ka ko e, ʻoua te fakamamafa kita he fakakaukau ʻo e siasi. Fakamamafa pē kita he foʻi fakakaukau ʻo e foʻi ʻorisinolo ko ē, ʻa e tōtā ko ē haʻana ʻo e siasi. Ka ʻe ko e tokoni mai e tōtā ko ia ʻi he fononga mo. Tau kita ia ko e siasi hā, mo e siasi hā. ʻOku mahalo, ʻilo, vavanga pē ia ki sio. ʻIo, mālō, Sia, ko hono moʻoni faka ko e siasi ʻo e ʻOtua, siasi taʻehāmai, siasi ʻoku kau ki ai e kakai kotoa pē ʻoku tui ki he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku tau siasi maʻu pē tautolu he ʻaho kotoa pē. Ka ʻoku ou pehē ko e faleʻi ko ē ʻoku ou faʻa fai au ki he kakai he tuʻunga ʻoku nau ʻi ai ko e anga Metotisi mo e ngaahi meʻa pehē. Mahalo ko hono moʻoni ʻoku faingataʻa kiate kitautolu, ko e nofo fakatokolahi, mo ʻetau nofo fakatonga. ʻIlo pē ko e fanga kiʻi mātuʻa ʻoku mau faʻa faikava, ʻoku nau mā fakaetangata pē he tuʻu ʻo mavahe mai mei he kau meʻa ko ē ki hē. Ka naʻa ku faʻa faleʻi pē kamata mai ko ē hoko ʻa e meʻa ki he kakai. Meʻa lalahi kapau te mou mavahe mei pē moutolu ia mo mou ngaahi fāmili, pē fāmili ʻe ua pe tolu, fā mou lotu pē moutolu mou ngaahi ʻapi. Manatuʻi ko e siasi ia naʻe kamata ai naʻe siasi fakaʻapi pē ia. ʻApi ʻo Koloi, ko e ʻapi ʻo Pisila mo ʻAkuila, ko e ʻapi ʻo Nimifa ʻi Leotisia, ko e ʻapi ʻo Filimone mo ʻAfia ʻi Kolose. Ko e siasi ia naʻe fai pē ngaahi ʻapi, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha falelotu ia. Ko e hā nai pē ʻoku tau hanga ʻo pehē ʻo tokua pau pē ke ʻi ai ha falelotu kae toki siasi. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou meimei ʻe ala, mahalo ʻe ala fai ange hano fakahaofi ʻona. Manatuʻi ko e taha e meʻa fakalilifu ʻaupito e fakakaukau ki he meʻa ko eni, tau pehē, ʻo, meʻa ni lava ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha e fuʻu kakai tokolahi ko eni Metotisi. Koeʻuhi, mou sio ki he meʻa naʻe hoko ʻi Sōtoma mo Komola. Ko Lote pē mo hono ongo ʻofefine ʻe ua naʻe hao mai. Naʻe hamusi mai pē mo hono mali ka naʻe toe sio ia ki he kolo. Naʻe ʻi ai pē mo e ongo tangata naʻe teu mali mo hono ongo ʻofefine ka naʻe ʻikai ke na tui naua ia ʻe fakaʻauha e kolo. ʻA ia, ko e meʻa ko ia, ko e hangē pē ʻoku ʻikai ke tui e kakai tokolahi ʻe fakaʻauha ʻe he ʻOtua e kakai talangataʻa ki heʻene folofola. ʻOku ou fakaʻamu ke fakahaofi kitautolu mei ai. Ke tau mātuʻaki tui ʻaupito tautolu ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu. Fuʻu kakai ko ē naʻe haʻu mei ʻIsipite ko e toko 600. Naʻe toko ua pē naʻe hao mei ai. Ko Sosiua pē mo Kēlepi. Fuʻu kakai ko ē naʻe fakaʻauha ko ē ʻi Sōtoma mo Komola, mahalo pē naʻe lau miliona ia. Ko e toko tolu pē naʻe hao mai mei ai. Ko e toko valu pē naʻe hao mai mei he kuonga ʻo Noa, mahalo naʻe lau piliona e kakai he kuonga ko ia. Ko hotau ʻOtua tautolu ko e afi fakaʻauha. Mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito pē ke tau pehē, ʻō, mahalo pē faingataʻaʻia hono fakaʻauha, koeʻuhi ko e palesiteni ē mo e meʻa ʻoku nau kau hē. Fakakaukau pē naʻe ʻi ai mo e kau palesiteni, mo e kau faifekau pule, mo e meʻa pē naʻe fakaʻauha, ʻū fakaʻauha ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Koeʻuhi, ko ʻenau mātuʻaki talangataʻa ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko ia, ko e faleʻi ko ē ʻoku ou fai ko ē hangē pē ko ʻeku lau, ko e meʻa mahuʻinga kiate kimoutolu ko ē mou fakamolemole pē, moutolu ko ē ʻoku ʻi he ngaahi feituʻu ko eni. Fiemaʻu ke mou nofo vivili ki he ʻOtua, kole mo kole ki ai ke ne hanga muʻa ʻo fakahinohino kia moutolu, mo ʻoatu ha ivi lahi kiate kimoutolu. Koeʻuhi ke mou maʻu e maama mo e ivi, ē? Ko e meʻa pehē ʻa ʻAisea ʻoku fiemaʻu ke fai, ē? Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu moutolu ko hono moʻoni ko e mau lotu pē ia mo e meʻa ko e siasi ko eni, ko e mau kāingalotu mautolu ko eni mau ʻoku ou ʻi ai. Ko e kiʻi kāingalotu tauʻatāina pē naʻa mau mavahe mai mautolu mei he Uniting he ʻaho ko ē naʻe tuli mautolu ki tuʻa mei he falelotu. Ko e taʻetui he fakasōtoma. Pea mau haʻu ai pē mautolu ia, mau hoko mautolu ko e faiʻanga lotu. He naʻa mau kamata pē mautolu, mau lotu pē he ʻapi. Haʻu ai pē. Ka ko e ʻuhinga talanoa ʻaku ia. ʻOku ʻikai ke faingataʻa ki he ʻOtua ia hono vaheʻi hono kakai mei he ʻū feituʻu ko eni. Ko e meʻa pē ke tau loto toʻa, tau loto lahi. Lahi pē hono lauʻikoviʻi mautolu ia he meʻa naʻe hoko ka. ʻAlu pē taimi ia, hanga pē ʻOtua ia ʻo tāmateʻi e ngaahi lau ko ia, koeʻuhi ko e ʻoku tuʻu maʻu pē folofola ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku langa hake ai hono siasi, ē? So, ʻio, ʻoku ou ʻofa atu kia moutolu, kuo ʻosi kiʻi ʻova ʻetau taimi he efiafi ni, ka ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou siʻi kei maʻu taimi, ko e moʻoni foki ko e meʻa lelei ʻaupito ʻetau talanoa ki hoʻomou ngaahi fehuʻi. He ko e meʻa ʻoku mou siʻi nofo ai. Ko e taimi lahi ʻoku ou haʻu au mo e meʻa ko ē ʻoku ou teuteu, ka ko e siʻi meʻa ʻoku mou nofo ai ngaahi fehuʻi. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito ke ʻomai ngaahi fehuʻi ke tau tokanga ki ai ʻEtau tuʻu meimei lava ʻetau miniti ʻe 30 he ʻaho ni ʻetau talanoa ki he ngaahi fehuʻi ko eni. ʻO fakaʻosi ʻaki pē mo ʻetau lotu, ē? ʻE ʻOtua, mau talanoa ki he ngaahi meʻa ko eni, ko e ngaahi meʻa pē ʻoku mau maʻu mei hoʻo folofola. Pea ke ʻaloʻofa muʻa ʻe ʻAfiona ʻEiki. Ka ke hanga muʻa ʻo tō pea hunuki e ngaahi meʻa ki homau loto. Ke hangē ko e lau ʻa e himi, ke ʻomai muʻa ha meʻi ʻofa mei he ʻofa ʻa e ʻAfiona hunuki homau loto. Ke tupu hake e ʻofa ko ia ʻo ne lōmekina e ngaahi ʻofa kotoa pē ki māmani ʻoku kei nofo heʻemau moʻui. Pea ke hanga muʻa ʻo veteange kimautolu ke mau ʻofa kiate koe ke kotoa ʻemau moʻui. Pea mau liʻaki ʻemautolu ʻemau moʻui maʻa e ʻAfiona. Mau toʻo ʻemautolu e kolosi ʻo hangē ko e talanoa ʻa e punake ko ē. Ka taka tuʻa ʻa e ʻAfiona, ko e fua e kolosi ko e taha panihia. Pea te mau ʻalu atu pē mo mautolu ʻo kau he fua kolosi ko ia, ʻo ʻikai te mau mā. Koeʻuhi ko e manukia, mo hono lauʻikovia kimautolu. Tāpuekina muʻa siʻi ngaahi tokoua ko eni, mo e ngaahi taʻokete, siʻi ngaahi tuofāfine, mau kau fakataha he efiafi ni, ngaahi folofola kuo mau fanongoa, ʻai muʻa ke moʻui ia heʻemau ngaahi moʻui, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOfa lahi atu kimoutolu. ʻIo. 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 ʻOfa atu kimoutolu. ʻOfa atu. ʻOfa atu.